asina aki nos kere yama bo un bon bini den otro edicion di Nos Mainta Un Bon Siman. Awe nos ta 5 di december. Pa nos ta un placer di presenta pa bo un biaha mas otro edicion di Nos Mainta. Den nomber di Feliz Smith and Mainta. Dollars Coffee nos ta desea bo un feliz mainta. Andrew, contento di wak bo. Nos ta Ah, tende bo feliz stem si mainta. tur e dianan aki. Feliz mainta. Contento di wak bo. Bon dia. Contento, Bon siman. feliz mainta, un bon siman pa cada un di bosonan. Hopi bendicion. Awe ta otro dia cu nos ta haya di regalo, así que men Ban hasi e mihó di awe un siman nobo tambe i mas i mas nos ta drentando atrobe e dianan mas serka pa yega di Pasku ke men di awe nos ta sinku awe nos ta supos di haya abo haya regalo di Sinterklaas a laga e sapato ku yerba pero nada ayera mi a wak yen di Sinterklaas riba kaminda ku Zwarte Piet si i mi a pone sapato ku yerba bai wak si mi ta haya regalo. Feliz mainta, Henry. Feliz mainta, feliz mainta coleganan, feliz mainta tur televidente. Pabien na tur esnan cumpliendo aña awe. Sinterklaas haci aña awe of mañan? Mañan. Mañan? Ok. Pabien na Sinterklaas dje wok awe pasobra mi no ta ey. Ante ora ta treat nos. Ah, mi ta treat? Sinterklaas. Andrew tin un problema awe cu e palabra treat. Si, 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 si. Mi no ta. Mi no, mi no ke Juist. tende, mi no ke tende muchu palabra di E no treat. gusta e palabra ei, No, no. no, no. Den e simannan ku ta bini aki no ta, no ta dushi pa tende esei, no. Den december pió. Dus, eh, Dikon december ta alegria? Alegria, si. Alegria tambe pa e kartera. E kartera ta grita di alegria. Abo ta hasi aña den luna aki no sa, dus mi sa ku bo alegria ta sumamente grandi. Dus aki kuantu dia bo ta hasi aña? Diesdos, diestres? Ah, algo asina, si. Algo asina, no? Si. Mitad century caba, dus e ta yegando. 50, no? 50 bo a bisa mi toch, Trevor? 49? Ah, casi. No, 80. Bo ta parce. Ja, danki. Ta parce. Feliz mainta. Feliz mainta. Contento di ta ahí bek un rato. Nos ta contento. Y pe rato aki laga nos probecha con ta con ta cu e weganan. E weganan ta Costa costa hot. E weganan ta sumamente bon, por fin nos ta yegando tog nun descanso, despues di mañan ta bay tin un rato di dos dia di descanso, djarason cu djaweps no ta bay tin wega. Awe tin Awe tin ultimo wega, si. rond pa Awe tin eliminacion. Si, awe tin Croacia ta hunga contra Japon, of Japon contra Croacia, y Sur Korea contra Brasil. Nos amigo, si, nos amigo Manuel a yegi yama Japon Habon. Si, mi ta corda esey. Si, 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 si. Pero esey ta awe mainta, diesunor y tres or di atardi. Mañan tin e otro partidonan Maroko kontra di Spaña, anto tambe Portugal, Suisa. Suisa. Di ku chèk esei sigur, pero segun mi ta Suisa, mi no a wak Suisa nunka mes ainda. Esei ta bai ta e último partidonan pa e knockout stage, e round of dieseis. I desde djabièrnè e ora nos ta bai tin dos partido un biaha mas. Den e kaso aki ya kaba un ta definí, dos di nan ta definí ku ta Hulanda. Hulanda Kontra di Argentina tres or djatardi, djabierna. Esei djabierna, segun mi a komprendé, dor ku na Tel Aruba kinan tin tin hopi kolega ta Hulanda i tin algun e ta hopi tiki si, pero nan nan ta algun tòg. E ora despues di dos or i mei djatardi, plis no presentá na Tel Aruba pasobra nan ta bai. Mi ta kere ta hopi lugar ta asina. Sí, sí, nan ta bai sinta aki den, nan ta bai habri e stadium pa nan, pa nan sinta wak wega. Ah, loke sosode despues di sinkor, kon, kon nan ta ranka kabei otro, ey. Danki Dios nan tin dos dia pa deskansá despues. Ta djasabi djadumingu, ki den hopi di nan ta traha djasabi djadumingu, dus e ora nan por relax un tiki, yora hopi. Exacto. Paso, Mi no sa si abo ta bai yora. Hulanda ta gana. Oh. Oh. Rusty Rostelli a bisa nos. Awel, bo mester comprende cu ora nos ta gana. Y djasabra un dje weganan sigura tambe ta Francia contra di Inglatera. Esey Francia si ta gana. Ah, ya. Pica, pica. Bai Bai cas. cas. No, no, no. E mes ta bai yora. Francia, Francia ta sigura pa hunga dia diesocho caba. Nos ta djis pasa e proceso pa boso wak. Pero dia diesocho nan ta hunga Así caba. abo hopi exito. Sí, sí, sí. sí. Ja. No worry, nos ta hunga. Importante den esaki ta ku ya Hulanda manera nos tur sa nan ta tin e ultimo wega ke ta ta un bon wega i atrobe Sí. e hungadó ku ta resaltá ta Denzel i a bo ta wak tur kaminda tur e notisianan di deporte internashonal ta enfoká riba dje no entonces e ta hopi great i nan ta menshon'é konstantemente ku den hopi aña Hulanda no a konosé un hungadó asina ei manera ei. Anto esei ta yena nos ku orguyo pasobra ta di nos e ta i atrobe ban wak kon e ta bai sigui pero un kos si el a el a destaká el a sobresalí meimei di tur e otro hugadónan i e ta sakando kara di Hulanda. El a saka kara di Hulanda grandemente i e ekipo ku nan ta bai enfrentá ku ta Argentina den e promé tempu ku nan a hunga e último partido tremendo Argentina pero den di dos tempu tòg a kai un tiki dus na momento ku nan bai enfrentá Hulanda ku e manera ku nan a hunga segundo tempu Hulanda tin hopi chèns di di pasa riba nan, pues djabièrnè awo, tres or djatardi, esei ta bai ta e partido mas grandi di e mundial ki mi ta kere te na e momentonan aki. E ta un partido ku hopi hende lo a pensa ku por ta un final mes. Dus bo ta imaginá bo un Hulanda, Argentina ta ta bolbe bèk. Na e komentaristanan ku sa mas di e fechanan aki, mi ta ta nasí den e aña nei, 74, 78. Caminda cu nan a hunga final caba. Dus den e caso aki ta bay ta manera un rematch di locual a sosode, pero nada sigur cu mi sa, pasobra no mi sa, no a nace ainda. Xiomara, conta Pero nos un bueno, poco. ami ta chikito, mi ta baby, por tin un papia cu Ivan, so ami ta baby ainda ora ei. Ah, Willem Ya. cu Maxima ta bay ta rabia na na paleis. Sí. Sí, sí, sí. Un ta bay, Un- un un ta ta- drumi pafó di paleis. Sí, un ta bay ta na Den, un ta bay ta na Den Haag y otro lo ta na mi sa cua otro paleis nan tin. Nan lo drumi separá. No, drumi separá, ni ne un paleis nan ta bay ta, no, no worry. Nan ta bay ta separá di paleis. De koki ta, awo ki ta tres yu nan tin, awo ta con e tres bo por dividi mitá mitá, dus awo nos tin cu wak ken ta bay Hulanda. Ken ta bai Argentina? Problema den paleis, asina mes. Na Den Haag, ya bo sa, e marcheshei para pafó. Pa ora problema familiarnan inicia ei den, eh, eh. Con esei no ta wòrdu resolví. Pero e interesante ta cu nos tur ta den e fiebre ta hopi por ta hopi hende bisa na nan no ta Hulanda pero awor ki di repente bo ta wak hopi hende cu ta ta hasta otro teamnan cu a cay afo. Awo di repente nan ta Hulanda bek. I Brazil mes. Ivan, kua team bo ta? Ami ta atrobe, mi prome team ta Brazil. E men awe bo ta celebra anto. Si, cuando wak nos ta berde ka, nos ta celebrando ka awor. Ah, Bo ripara esei? No, ma wak mane, pera, tropical, Amazonia. Ah, ma wak, ma wak bo style kaba. Ok. Awe, awe bo ta celebra sinku or djatardi. Bo ta kere nan ta gana? Well, manera ke sorpresa di weganan aki, Korea no underestimate, eh, ta un bon team. Nan a bin ta ko, pero atrobe, eh, Neymar ta on, no? Neymar ta on. Jesus. Ma tende e, e storia ke ayer anochi casualmente mi a haña noticia, informacion ku Neymar lo hunga e wega di awe nochi. Ah, wel. Ah, wel. Ke men Esei ta bon. E ta hopi. Cross the fingers. I promé ku nos sera e parti aki tòg mi kier a toka e tema pasobra mi ta bin di parti di notisia tambe. Lastimamente lokual a sosodé den fin di siman. Ayera tabatin un konferensia di prensa di kuerpo polisial ta pidi e komunidat tambe pa ta un tiki mas kouteloso. Esaki tòg ta un tiki fastioso debí na e área ku e tiroteo aki a sosodé. Pero no solamente tiroteo dje fin di siman aki pero ku den siman tambe tabata tin uno aki den e área di Savaneta. Cual ta hacié asina pisá cu tin dos asesinato. Den menos di cuater dia dos asesinato. Sí, anto esun dilanti di nos área turístico caminda ta un área hopi importante pa economia di Aruba. Sosodé algo asina den un dje momentonan di mas piek e ta e ta hopi fastioso. Pasobra si bo bèrdat na Merca cosnan aki ta sosodé hopi pero kisas e por ta un trauma tambe pa bo ta sali di bo pais anto bo ta bin un otro pais kere cu e ta safe anto Un hoben riba kaya gewoon habri asina ta disidi di tira un otro, kita bida di un otro persona cual mester baha man duro cu husticia riba e tipo di actonan aki di cualkier gang cu bo ta, esaki no ta e miho manera tampoco pa hiba un bida riba un pais calmo manera Aruba. Y a duna nan chance pa entrega arma, no? A haci un campaña. Ah, sa ke a entrega su arma, pero el a, el a duna un bala den otro hende su kurpa. Ya, pero a e parti ku nan ta bai baha pisá tambe ta kere den e kasonan ke nan ta ku a duna tur hende fair chance, nan hasta kita kamera for di unda bo por laga pasa tira bo arma, anto pa esaki tuma lugá ta algo severo i mi ta kere ku awor aki si, si nan ta ta Mi ta bisa otra bes kijk door de vingers hopi kasonan, esaki no lo ta bai ta asina ku e dos kaso, ultimo dos kasonan kinan ku e i tur ta mucha yòn, ta kos di lamentá di bèrdat, pasobra bo ta bisa Dikon nos mucha yòngnan ta kis pa bai den atrobe e richtingennan akinan ku bida di gangster no ta paga? Bo sa ku tarde of tempran e konan aki ta kaba na malu. Ke men, esaki atrobe ta un señal ku nos tin ku wak ku den nos komunidat nos nos tin ku hasi algu di parti di nos muchanan hubentutnan ku ta wòrdu reklut pa esnan ku kisas hopi bes ta probechá di nan tambe den sentido nan tin karakter swak anto ta reklut nan bisa nan ku nan mes ta gangster anto hasi tipo di aktonan asina aki. Enseñansa ta kuminsá na kas i no ta kuminsá riba kaya. Dus no, bo no mester ta amigu di bo yu pa ta e mihó mama òf e tata. Bo mester ta djis duru ku nan, duna nan e mihó enseñansa, tin norma i balor. I sigur e pais lo sigui bai dilanti asina. Pero no, bo no mester ta amigu ku bo yu, bo no mester ta e cool parent. Bo mester ta djis un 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 persona firme den bo sapato. Si bo yu ta hasiendo malo, par'é y asina bo ta bay hiba un comunidad dilanti, no no keriendo cu ta un un mayor rustig cu cu ta lag'é haci locual e kier haci ta bay yuda bo, so on the long run esaki no ta resultado cu bo ta Awor ta nan desea. ta yora y atrobe ta cos di lamenta pasobra ta famianan den tristesa no. Claro, Y esey ambos ta famia, algo no? Ambos famia. P'esey y ta algo di lamenta y mi ta bole haci peticion na mayornan cu si atrobe Bo no por papia ku bo yu, bo no sa kon pa tin un bon relashon ku bo yu. Buska tur instansianan, tur e organisashonnan ku nos mes a bin ta hasi edishonnan spesial, nan tur t'ei pa hasi intermeshon, dus nan ta intermediá den e situashonnan pa bo por papia yega na bo yu, pero no habri man lag'é bai ato awe nos ta wak e konsekuensia di esaki. Ta algo di lamentá i atrobe turístikamente esaki por kousa ku e reviewnan, vooral e parti di safety, ku nos ta ta propagandá ku nos ta esun mas safety den Karibe, Esaki por wòrdu afektá grandemente. Mi a tuma nota di hopi komentario, mi no sa si bos nan a tuma riba esaki riba retnan sosial ku ta pidi pa kambia hot zone. Bo no tin ku kambia hot zone. So ora unda ku bo bai riba e pais nos ta nos ta propagandá nos ta un pais safe di di punta pa riba te punta pa abou. E no ta kambia e hot zone hib'é den un otro área. Kualkier área ku nos ta festehá den dje òf kualkier área ku nos tin nos klupnan nokturno, lugánan Pa pa e tipo di tripnan aki no ta suppose di tin personanan ku ku mente maligno ku ta bai kaba ku bida di otro. Dus kambiando e hot zone no ta un solushon pasobra e turistanan tambe kier ta den e bida nokturno. Dus nos nos ta propaganda esei tambe ku no ta solamente nos un pais kalmo pero nos un pais tambe ku tin un bida nokturno. Dus si bo ke propaganda esei nos mester ta safe den tur forma na kualkier parti di nos isla di Santa Cruz. Te San Nicolas, di San Nicolas te Palm Beach, nos mester ta rustig, nos mester tin nos lugarnan bon protehá. Pol, cuerpo policial ta protehá nos hopi bon, pero e baldadinan aki no ta, no ta. Exacto, y como mayor bo yu ta sali bay dal un keiro cu tur su, y bo ta bay ke preocupacion, no? Bo ta bay awendia e yu ta sali, bo ta keda preocupa. Un, un, como te llama? Un bala, bala perdí, manera un bala perdí, un bala perdí, bai dal den un otro hende inocente. Historia sí, no se sa que bo ta acorda que mucha mujer cu acaba di bin for di Di Havana, toch? Di Hulanda, den, den Club Havana, bo ta acorda? Ta tin varios di casonan na Aruba, enton mi ta bisa nos, Carnaval. nos mester cuminsa di berdad pone atencion na nos muchanan, nos hobennan, y no, no, mi ta bisa atrobe, no habri man laga nan bai, y Andrew bisa algo hopi importante. Pa bo ta e mihó mayor no esei no ke men ku bo mester best friend di bo yu. Bo mester ta djis un hende ku tin outoridat i siña korigí ora ku mester. I korigí tambe na un bon forma pasobra ku agresividat mi no ta kere esei ta logra pero papia mi ta bisa semper bo lenga ta kai bo le pega e bek i sigui papia pasobra ta asina mester ta. Bo tin ku keda papia ku bo yu i nunka give up riba dje. So si abo komo mayor give up riba bo yu ken bo kier pa take over riba bo yu? Bo ke pa e kuerpo polisial? Nan no a lant'el, e ta abo a lant'é, abo ta su mayor. No ta e komunidat su kulpa na final di dia. Esei ta mi opinion riba esaki. Bon, Nos ta kla. Nos ta kla pa kuminsá. Mientras tanto nos ta bai riba un dia manera awe den historia. Historia a keda skibí ayera nochi, por sierto atrobe a fayera durante kurs di dia e momento ku e volkan Stromboli a Erupshi, na teni un erupshon di e volkan aki, esaki ta na sur di Italia, esaki hala hopi atenshon, dus esaki trobe ta bira un dia den historia. Laga nos ban wak awe, riba un dia manera awe den historia, kiko tur a pasa riba e mundo aki. Sinterklaas. E homber santo a haci su prome entrada na aña 1888 na Venray cu ta un municipio na Limburg, Hulanda. E fiesta mes di Sint a cuminsa riba su cumpleaños dia seis di december 1934 y asina riba un dia manera awe na 1934 te cu e dia di awe a cuminsa cu e anochi pa tur muchanan pone nan sapato pa ora Sint pasa laga su regalo solamente si E muchanan ta hasi bon mucha durante henter e aña. E selebrashon aki ta grandi na Hulanda, Bélgika, Alemania i islanan ABC. Riba un dia manera awe pa dies minüt pasá di dos di atardi, sinku avion spesialisá pa lansa bomberdeo ku torpedo di e naval merikano Avenger, identifiká kolektivamente komo Vuelo 19, ta lanta vuelo for di e base naval na Fort Lauderdale, na Florida, riba un mishon di entrenamentu rutinario di tres ora entre Florida, Puerto Rico, Bermuda. Nunka mas nan a bin bèk. Henter e tripulashon di 14 persona di e vuelo 19 aki a disparsé. Despues ta sali un otro grupo di 13 hòmber pa bai buska nan koleganan i nan tampoko no a bolbe nunka mas. Un total di 27 hòmber pèrdí. For di e dia aki e área di 3.9 mion kilometer kuadrá a bira konosí komo e Triángulo di Bermuda. What were you doing in California anyway? I was working. Working where? Beverly Hills. Riba un dia manera awe na 1984, e aktor komediante Eddie Murphy ta interpretá e ròl di detektive Axel Foley den pelíkula komedia i akshon Beverly Hills Cop. Ta premier den teatronan di sine. You're all under arrest! You do that again, I'll shoot you myself. Ku e pelíkula aki, Eddie ta marka su promé ròl komo protagonista importante, kende a konvertí den un di e aktornan ku ta gana mas plaka di Hollywood. E film aki tabata asina eksitoso ku despues a bin dos edishon mas, Beverly Hills Cop 2 na 1987 i Beverly Hills Cop 3 na 1994. 8, 7, 6, Kepler Telescope ta un teleskop di espasio di NASA nombrá na nòmber di e astrónomo aleman Johannes Kepler, lansá na aña 2009 den espasio pafor di nos sistema solar ku e meta pa diskubrí otro planetanan ku tin un tamaño similar ku esun di mundu orbitando otro strea. Riba un dia manera awe, Na 2011, e teleskop ta diskubrí un planeta ku na momento di su deskubrimentu ta mustra ku tin mas o ménos e size kompará ku mundu i e ta orbitá rònt di un strea. I e planeta diskubrí a haña e nòmber di Kepler 22b. Meskos den nos sistema solar, nos zona habital ta konsistí di kuatro planeta rònt di solo, Merkurio, Venus, Mundo i Mars. A keda deskubrí ku Kepler 22b tambe tin un zona habital ku ta un zona ku ta duna posibilidat di eksistensia di awa, i si tin awa, tin bida. Kepler 22b ta un eksoplaneta, esei ta nifiká ku e ta un planeta ku ta pafor di nos sistema solar. E size di e planeta aki ta mas o ménos dos biaha mas grandi ku mundu. Su komposishon na superfisie ta deskonosí. E por tin komposishon di sero i baranka, pero tambe e por ta ful awa. Sinembargo, a keda deskartá ku su komposishon di tera ta similar na esun di mundu. E úniko informashon di e órbita di e planeta ku ta disponibel aktualmente ta ku e periodo di un aña ta tuma 289 dia. Kier men, bo ta bira mas bieu mas lihé. I e ta drai di un banda ku inklinashon di 90 grado, algu asina manera nos planeta Uranus. Tin evidensia ku e temperatura riba e superfisie ta moderá entre diesinko pa bintidos grado Celsius i tampoko no tin informashon kon largu un dia ta. Un kos ku bo tin ku tene hopi kuenta kuné ta ku si bo kier biaha pa bo bai biba riba e posibel mundu nobo aki, lo bo tin ku biaha mas ku 635 aña di lus pa bo yega den e konstelashon Cygnus. Riba un dia manera awe na aña 2013, e presidente di Sur Afrika, Nelson Mandela, ta fayesé na edat di 95 aña. Moro bon dia, bon bini den Mainta Informativo. Recientemente luz den Caya Libertador Betico Croes a cende pa asina duna bon bini na e celebracion di fin di aña den Caya Principal. Minister Ursell Arends hunto cu Minister Endy Croes y parlamentarionan y comerciantenan den Caya Grandi a corta cinta pa permiti autonan cuminsa pasa tambe un biaha mas den centro di ciudad. Den e esfuerso pa trece comunidad bek pa shop den Caya Grandi pa e temporada aki. Uno, dos, tres. Awe dia un di december nos lo habri e Caya Grandi, manera nos a conoce of nomber oficial ta Caya Betico Croes pa asina kina nan trafico por flui bek den e centro di ciudad. Dus Caya Betico Croes awe ta habri pa trafico y awe nochi nos a bini pa asina kina cende e luznan tambe. Manera den combersacion y dialogo cu e comerciantenan riba varios temanan manera Arutram, Aruparking y tambe comercio, ami y tambe Minister di Economia señor Geoffrey Wever nos a hiba un peticion na Conseho di Minister mirando cu e peticion cu a bini for di comercio, di e comerciantenan ta pa habri centro di ciudad pa un total di cuatro luna largo pa asina kinanan trafico por flui bek y awe netamente p'esey nos ta kinanan pa Selebrá ku e kaya habri pa tráfiko i tambe nos ta sende lusnan i nos ta spera ku e lusnan ku nos ta sende awe por ta e chispa tambe di entusiasmo kaminda ku kaya por haya e bida bèk manera nos tur kier mira i ku komersio por tin e konfiansa tambe pa invertí den sentro di siudat. Desde un di desèmber e kaya prinsipal, esta Kaya Betico Croes, ta habrí pa outomobilistanan. Pero tambe nos por mira den fondo tur e lusnan, e decoracionnan pa final di aña pa trece ambiente bek den e caya aki. A wordo sindi un rato pasa unda Ursel Arends a corta e cinta hunto cu invitadonan, comerciantenan den caya cu a acudi. Y desde aki mi kier felicita, claro, Gabinete Wever Croes dos den e caso aki, pero sigur mi kier felicita henter e comunidad di Aruba y invita nan tambe pa boso bin den caya principal, boso bin den caya Betico Croes, pasobra awor aki bo por pasa ku outo, mira den e vitrinanan kiko tin, kisas baha un hende ku por kore kumpra algu bin bek i nos bai mira ku huntu nos por duna un kontenido nobo i un bida nobo den e kaya prinsipal aki. Y recientemente Favi a organisa un Karaoke Festival Christmas Edition. E meta di e actividad aki tabata pa stimula e talento bou di e clientenan activo cu tin un limitacion visual. Durante e festival aki tabata tin diferente snacks y cos dushi cu e bishitantenan por a disfruta di dje. Ademas, e clientenan di Favi a traha algun obra di man cu bishitantenan por a cumpra tambe. E dia sigur pa e clientenan di Favi por a disfruta di dje. E karaoke ta un eigenlijk e clientenan mes ta pidi pa haci algo diferente pa cera aña, anto era ey nos a dicidi pakico no haci un karaoke pa e clientenan. E ora ei nos a kuminsá prepará, prepará. Dor di Favi nos a haña e trabou, ami ku mi kolega Lynette, pa sigui ku e organisashon di esaki i pues e dia a yega. E klientenan mes por a kis ken kier kanta, nos a puntra rònt ken kier kanta, anto nan mes a pone nan nòmber, nan mes a kis nan kantikanan tambe, anto e ora ei, ya, asina el a bai. Un di e huradonan ta voluntario kinanan, e otro ta familiar di un un trahadó di Favi i e otro ta un Músiko, anto e ora nos a bisa pakiko no, pakiko no pone un músiko tambe den esaki pa trese un tiki mas adrenalina den e klientenan. Favi a bai bon, e nos ta basta aktivo, aktividatnan a tuma lugar por fin despues di covid. E klientenan ta super felis tambe ku al fin tin aktividatnan aktivo na Favi. Dus Favi a bai bon e aña aki. Otro aña ya nos a kuminsá un tiki ku planiashon, planifikashon pa ku aktividatnan na Favi. Dus e meta ta pa tin mas aktividat posibel pa asina e klientenan por ta mas aktivo tambe. Nos tin na benta nos tin obranan di man ku e klientenan mes a traha, di pitrit, nan a traha kosnan di bòter, delaster un kos ku e klientenan a traha. Nos tin tambe kushina i bar bon surtí, nos tin chukulati pinda, nos tin refresko, nos tin juice, nos tin chips, bolo di pampuna, pastechi, kroket. Johnny Cake, dus tur kos nos tin. E Downtown Food and Art Festival, un inisiativa pa duna bida bèk na e kaya di Weststraat Oranjestad. Esaki a sosodé den un forma diferente, aktividatnan ku a tuma lugar den Weststraat inkluendo eksposishon di arte, bendementu di kuminda i otro produktonan, i asta un show di vürwèrk na e final di anochi. Mary Ann Falconi Rasmijn, ku a forma parti di e grupo di organisadornan, ta konta nos Kon e festival aki a bai? Awenochi ta e promé festival di Downtown Food and Art Festival unda ku despues di hopi añas Westra ta haya nan bida bek pa medio di un proyekto organisá pa Impact Hub Aruba huntamente ku propietarionan den e área di Westra unda ku nos a unifiká komersiantenan den e área pa asina huntu nos rebibá Kaya. E temporada di fiesta ta den porta y hopi di nos ta haci compras online sea pa nos mes of pa un regalo. Pero bo sa den ki proceso bo pakete ta pasa prome cu yega na e porta di bo cas? Den e caso aki nos tin un nos por haya un bista di con e proceso aki di douane ta bay na Hulanda. Feestdagen staan voor de deur. Dat betekent een piek in het aantal online aankopen. Pakketjes besteld uit het buitenland worden niet zomaar thuis bezorgd. Op een grote postsorteervestiging van PostNL in Den Haag houdt de douane alles goed in de gaten. We zijn hier bij het IMEC, het International Mail Exchange Center van de PostNL. En hier komen heel veel pakketten binnen van buiten Europa. En wat voor pakketjes liggen hier dan? Waarom zijn deze pakketjes uitgekozen? Die kunnen uitgekozen zijn, hè, op basis van risicoanalyses hebben die gecontroleerd. Dit is een pakketje uit China. Wij staan ook helemaal los van de PostNL, dus wij doen hier gewoon overheidswerk, douanewerk. Er kunnen medicijnen zijn, dat is vermoeden dat het medicijnen zijn. En daar gaan we naar kijken. Jullie controleren op pakketjes, speciaal oog op verdachte pakketjes. Wat maakt een pakketje verdacht? Een pakketje is op zich niet verdacht. Alleen waar komt het pakketje vandaan? Hè? Dat doen wij op basis van risicoanalyses. Nu komt het pakketje eraan. En dan zie je dat in dat pakketje zitten schoenen in. Dat is overduidelijk. Alleen we weten niet of het namaakschoenen zijn of originele schoenen zijn. Dus die schoenen worden even apart gehouden. En er wordt op een later moment wordt daar door een specialist naar gekeken. Wil je kijken bijvoorbeeld naar beschermde planten en dieren? Ja, die komen bijvoorbeeld uit Zuid-Amerika vandaan of Zuid-Afrika. Dit is niet Wat zwaar. zijn hier de redenen van om hem er doorheen te halen? Ja, ze vermoeden dat het organisch is, organisch materiaal wat erin zit. En dan willen ze kijken, wat is het dan voor Waar organisch moet u dan materiaal? aan denken? Waar? Organisch moet je denken aan planten en dieren. Je ziet al gelijk. Ik zet gelijk op stop. Het lijkt wel een slang. Ja, nee, dit is geen slang. Wat we zien is de kleur oranje, dus organisch. Dus het is dierlijk materiaal. Ik zie in de vorm dat het een hoorn is van een dier. Dat zeg je op basis van ervaring? Ervaring, en ik ben ook opgeleid op dit gebied. Dus Want ik dit heb je vaker gezien? Ja, dit zien we vaker, deze hoorn. Deze hoorn, dit is wat ik zo zie, zou ik hem open moeten maken, lijkt op een hoorn van een koedoe. In de scan kom je, daar kunnen dieren in zitten, wat je tegenkomt. Wel dode dieren dan, maar er kunnen opgezette dieren zijn, er kunnen huiden zijn van beren die je tegenkomt. Spullen die onder de wet wapens en munitie vallen, dat wordt vaak ook besteld in het buitenland. Waar hebben we het dan over? Messen, boksbeugels, ploertendooiers. Ja, wij noemen dat eigenlijk heel mooi deloyale wapens en die dienen ook geen enkel nut. Het komt allemaal hier door de scanner? Door de scanner heen en dat zien we gelijk en dat halen we dan eruit. We gaan even het pakket met die hoorn, die gaan we nu even openmaken. Even kijken of het inderdaad de hoorn van een koedoe is. Hij is mooi verpakt. Ja. Het is duidelijk de hoorn van een koedoe en die is niet beschermd. Dus mensen mogen die meenemen. Wat ik zo zie is hij helemaal mooi schoon, dus geen probleem. Want, wat bedoel je met hij is schoon? Als er vleesresten aan zouden zitten, dan zijn er veterinaire bepalingen, noemen wij dat. En dat is weer gevaar voor onze volksgezondheid en dan zou die er ook niet in mogen. Het is niet echt de tijd van het jaar voor hoorns van koedoes, maar wel echt van speelgoed. Wat gaan we nu bekijken? We gaan hier een pakketje scannen en volgens de informatie op dit pakket zou hier een onderdeel van een modeltrein in moeten zitten. Als mensen iets gaan bestellen via het internet, let vooral goed op waar is de website gevestigd. Is die in het buitenland gevestigd, dan moet je extra kosten gaan betalen. Want goederen die van buiten de Europese Unie komen, daarover moet je nog BTW betalen. Je moet invoerrechten betalen. Je moet wellicht inklaringskosten betalen aan de vervoerder. Dus dat zijn allemaal verborgen kosten die je misschien helemaal niet weet. Een heel klein pakketje. Je ziet hele kleine onderdeeltjes. En wat ik zo zie, is het waarschijnlijk ook wel een modeltreintje. Moet dit dan nog Onderdeel. opengemaakt worden? Of, Nee, want ik zie hier voor de rest geen risico's in. En als je nou niet krijgt wat je had gehoopt of had verwacht, wat moet je dan doen? Dan met de vervoerder contact opnemen met de verkoper. De douane staat daar buiten. Dit pakketje kan gewoon verder en gaat terug naar de Dus naar degene PostNL. die dit besteld heeft, die krijgt echt wat hij wilde? Die krijgt echt wat hij wilde. En E parlamentario ruso a aprobá un lei nobo kontra siudadanonan ruso ku ta promové òf elogiá relashonnan homoseksual òf ta insinuá ku relashonnan homoseksual ta normal. Esnan ku kier tin un bida normal lo tin ku buska nan futuro na otro pais. Durante años ha sido extremadamente difícil ser homosexual en Rusia. Ahora está a punto de ponerse aún más difícil. El Parlamento ruso aprobó lo que llama la Ley de Propaganda LGBT, alegando que, en parte, es un medio de defensa contra la influencia de Estados Unidos. Это Содом No lo puedo decir de otra manera. Estados Unidos se ha convertido en el centro global de esa sodomía. Déjenlos vivir allí, no nos toquen. Las diatribas antihomosexuales son incluidas con frecuencia en la cobertura de lo que Rusia llama su operación militar especial en Ucrania, haciendo parecer que la guerra es parte de una batalla más amplia contra Occidente y su supuesto deterioro moral. Yaroslav Rasputin, un activista de derechos homosexuales en Moscú, dice que se siente señalado. Este es el ruido informativo del que nos estamos convirtiendo en víctimas. Estamos siendo usados como chivos expiatorios para distraer la atención y redirigir la intolerancia del electorado que apoya a Putin y la guerra. El presidente ruso Vladimir Putin suele representarse a sí mismo como el salvador de los valores tradicionales de la familia y hasta equiparando las libertades LGBTQ de Occidente con la adoración al diablo. Semejante negación total del ser humano, un rechazo de la fe y los valores tradicionales, la supresión de libertades comienza a parecer una religión pervertida, un satanismo absoluto. La nueva ley prohíbe el elogio de lo que el gobierno considera como relaciones sexuales no tradicionales o las insinuaciones de que esas relaciones son, y cito, normales. Pero el activista LGBTQ, Renat Davletgildiv, que ha huido del país, dice que la ley básicamente hará que sea ilegal ser abiertamente homosexual en Rusia. El único texto que ahora puedo mostrar públicamente según la ley en Rusia, en mis redes sociales, en la calle, en un diario o en una película, es que los homosexuales están prohibidos, los homosexuales son malos y las lesbianas deberían estar en la cárcel. Ni un solo legislador ruso votó en contra de la ley. Los castigos incluyen multas de hasta miles de dólares para individuos. Los extranjeros podrían ser encarcelados por hasta 15 días y deportados. Vladimir Komov dirige una organización que provee asistencia legal a la comunidad LGBTQ y teme que los abogados pronto podrían ser objetivo de multas significativas para las entidades jurídicas. Hay temor entre abogados de que, si defienden casos políticos como mítines o supuesta propaganda homosexual, esto podría volvérseles en contra en el futuro. Pero los activistas y abogados temen que una mayor porción de la comunidad LGBTQ puede llegar a la conclusión de que su única forma de vivir abiertamente sea huir del país. Fred Plitgen, CNN, Moscú. I promé ku nos yega na parti final di Mainta Informativo, mi ta pasa pa nos kolega Ivan ku tin pronóstiko di tempu awe djaluna sinku di desèmber. Ivan? Nos Tempo ta un presentashon di The Specialist. Medio ta informá awe 5 di desèmber ku despues ku nos tabata tin un anochi ku un tempu parsialmente nublá i ku yobida lokalmente ku a varia di lugar den oranan di mardugá, biento ta generalmente for di noordoost swak ku forsa moderá ku entre shete pa 30 kilometer pa ora. Esaki ta trese un aire seko i fresko den nos region. Nos tempo pa e siguiente oranan ta keda pasa hopi nubia, pero no ta mira mucho chèns pa yobida den kurso di e dia, pero si yobe esaki lo ta di durashon kòrtiku i ta varia di sitio. Kondishon di lamá na e parti zùit ta trankil ku ola entre unu pa dos pia, na e parti oost te nortwèst di kosta lamá ta moderá i lokalmente por ta un poko bruto pa motibu di labaderanan for di nort ku olanan entre tres pa sinku pia. Usuarionan di lamá ta sugerí pa tene esaki na kuenta i nabegá na un forma responsabel. Solo ta baha awe seis or i diestres, ta bira skur pa seis or i 36 di atardi. Durashon klaridat di e dia di awe ta 11 ora i 25 minüt. Klaridat di e siguiente mainta ta pa seis or i 25 e ta kuminsá, miéntras ku solo ta sali pa seis or i 48 di mayan djamars mainta. Ku esaki, Meteo ta deseá bo un bon siman I The Specialist kaminda ku bo por bai pa chèk bo orea i bo bista ta desea bo tambe un bon siman. Ku esaki nos ta sera nos parti informativo. Nos bes nos guestnan ya ta seka nos. Nos ta kontinua djis aki ku mucho mas den nos mainta. Manera pa mi bo. Well ruman, busca bo hybrid basic plan na Setar. Ami tin mi hybrid. Keda conecta cu Setar. Cu data y yamada den un solo plan keda chat pa bo fada. Busca bo hybrid. Tur cos den un solo pakete. Y keda cla cu Setar, cu Setar, cu Setar. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. Y continuando cu mucho mas di nos mainta, danki pa ta hunto cu nos den cada transmision for di nos studionan principal. Caminda cu awe mainta ya caba nos ta cla pa duna bo informacionnan valioso, comparti informacion cu bosonan tambe. Manera semper nos ta cla pa duna bo tur locual cu ta updatenan tambe di diferente temanan tambe den nos comunidad y hasta nos ta sugeri hopi bes pa pone hopi atencion pasobra tur e temanan akinan nos ta kisnan a base di locual cu ta pasando den nos comunidad. Y aparte di yobida ta ta algo cu ainda nos ta confronta cu constantemente nos tin yobida, nos ta gusta esaki, solamente yama e bendicion, pero pa otronan esaki ta bira un molester, mas ainda ora cu nos sa cu den cierto areanan di nos isla nos tini criaderonan di sangura, esey no ta algo desconoci. Y tambe pa e departamento concerni cu awe Luis ta cu nos cu ta conta nos kico tur nos por haci pa evita criadero di sangura, pasobra e sangura akinan ta portador di mas di un virus. Y esaki ta algo cu nos yun no kier pasa ni haya e temporada akinan. Luis con bai feliz mainta. Feliz mainta Xiomara, danki pa e invitacion cu nos por yega na comunidad pa duna tips y conseho. Y esaki ta un temporada cu awa ta yoba casi practicamente tur dia, Luis. Tur dia. Y nos sa cu no ta un secreto, tin cierto camindanan cu semper tin molester di sangura. Si, esey ta berdad. Bon, awoki cu e yobidanan cu nos tin cu ta hopi constant, pa bisa casi tur dia, nos no por bisa cu ta un caminda so nos tin problema. Nos riba full e isla nos tin problema y e problemanan aki no ta den mondi of banda di caminda, e problemanan aki ta origina den nos mesun cura di cas. Den nos mesun cura di cas, pasobra ta nos mes como hende habitantenan ta laga e awa of ya, laga artefactonan ban bisa rond di nos cura. Ku ta pone ku e sangura ta bin bisa bin biba serka nos? Anto Luis, esei mi kier hasi pregunta. Antes bosonan ta kontrolá, mi sa ku mi ta kere ainda boso hasi el, pero konta nos tiki di esaki, boso ta kontrolá diferente áreanan residensial pa wak i pa yuda hende tambe pa desisí di esaki, pasobra e no ta bira un molesta di e personanan ei so ku tin e kriadero, e ta bira un molesta di ful un bario, pasobra e sanguranan kita hopi leu nan ta nan ta bai i nan ta bira un Molèster di ful e bario. Sí. Nos ta papiando akinan di e sangura ku ta no solamente un molèster, pero e por ta peligroso tambe, Aedes aegypti. Moda hende ta yama e sangura pata blanco, nan ta yama e hopi tambe. E por ta portador atrobe, bo por bisa, di dengue, zika òf chikungunya. E sanguranan aki ta biba mas tantu den awa limpi, awa yobida, dus no den awa di pos, mayoria bia. Anto nos ta haya nan berdad loke bo a puntra mi si nos ta controla, nos ta controla e casnan ainda. Nos tin cu bisa si cu nos no ta reach hopi cas door cu awendia tin hopi hende ta traha. Dus ora nos yega na casnan den dia ora di trabou claramente no tin hende na cas y dos tin biaha nos no ta haya casnan habri pa nos controla. Criaderonan of sanguranan cu ban bisa crece na un cas of nace na un cas por bula te cu un shen meter of depende si tin biento hasta mas. Dus si imagina bo si abo tin un cas bo tereno bo midi ongeveer un bintisinco meter hancho of sinkuenta bo por tin un un bisiña cu tin cuatro cas leu bo ta haya molestia di sangura door cu anan no tin nan cura na ordo. Nos ta controla henter aña. Nos ta pasa cas pa cas, bario pa bario y na e casnan cu nos ta haya habri claramente nos ta controla wak si nos ta haya criadero, potencial criadero, pasobra tin biaha nos ta pasa por ehempel den den juni cu no tin awacero, bo ta wak un hemchi bashi pero e ta un potencial criadero cu ora awa yobe e por haya awa den y un criadero. Nos ta conseha hendenan tambe ora pa kico pa haci pa eliminá sierto konan ku tin den kurá, paso atrobe tin biaha bo tin konan den kurá ku bo ta bisa pakiko bo tin nan añas wardá kaba i ta solamente problemanan ta trese. Entonces esei nos ta hasi i nos ta konsehá nan ki pa hasi pa eliminá esakinan mas pronto posibel promé ku e temporada di yobida eigenlijk. Luis, pero lokual ku ta e problematika ku hopi di nos sa ku desde ku a eliminá e parti di tiramentu di taira na dump, e no ta un sekreto tampoko, ta hopi kaminda hendenan awor aki ta dump e tairanan den mundi serka di unda ta areanan residensial i esaki tambe ta kriadera ora e ta pa e sanguranan akinan ku ta peligroso por sierto. Esaki tambe boso a konstatá, boso tin hopi problema ku esakinan? Mi tin ku bisa ku nos ta tin problema ku esaki promé kaba ku e E ley aki a pasa. No na no na e cantidad cu por ta nos ta primira cu nos ta bay haya, pero te ainda nos ta wak cu e no a subi drasticamente. Si aki haya berdad nos ta haya taira extra poni banda di, ban bisa taira sin doño, nan ta poni un caminda cu ban bisa meimei di residencia pero yu hende ta doño di dje. Anto e taira ta e criadero mas efectivo pa e sanguranan. Taira ta e, nan bisa e criadero of e artefacto mas gusta pa sangura. Pasobra e ta ideal. Ora awa drenta aden, bo pensa bo por bo por saca e awa facil. E awa ta verdamp y e ta leak bek aden. Entonces e ta un e ta un criadero hopi bon pa e sanguranan. Malo pa nos, claro. En berdad nos a cuminsa ripara cu tin cierto casonan cu bo ta haya tairanan aki aya tira. Hopi hende no ta laga nan den nan mesun cura, pero nan ta en berdad tira nan otro camina. Mi tin cu bisa cu nos no ta haya hopi caso ainda di esaki. Mi ta kere toch, mi tin cu bisa tin hopi hende toch consciente, mas hopi hende consciente mi ta bisa cu toch ta of paga pa nan hiba nan tairanan of nan meta hiba nan na e lugar destina pa nan hiba nan. Pero atrobe Tin cierto caminda tin hende ta ora nos puntra den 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 comunidad of bo ta yega na un cas cu tin taira bo ta puntra pero pakico bo tin e taira warda? Anto semper hopi biaha nan ta bisa si ma pensa mi por us'e bek si mi haya un flat tire of algo asina pero e taira tin dos tres aña caba den cura anto e no ta efectivo e taira no ta sirbi mas eigenlijk pero pakico hende ta keda ward'e siendo cu e por ta un peligro eigenlijk pa bo mes pa bo famia pa bo bisiñanan. Pero den e kaso kinan ku tin hendenan ku lo ta hasiendo esaki ilegal òf mi ta bisa atrobe mesun hendenan kisas ta tin negoshi di esaki i ta dump nan sierto areanan ku nan ta pensa ku ta den mondi, nan mester paga tino no ku tòg e sanguranan aki ta bira un molèster pa hende ku ta biba por ta no serka pero di ki mas leu pasobra nan ta bula bai leu e ora bo ta atentá kontra e salud di otronan bo mester tin konsenshi manera bo a kai menshoná Meneer Luis ku no ta abo so ta biba riba e pida baranka kinan riba e planeta kinan ke bo mester tin un tiki mas konsenshi di esaki i atrobe nos tin ku pensa tambe un tiki lógiko si hende ta pensa no mi ta tira e taira manera Luis a bisa pafó di e kurá e nan tin un hende pero ta bo mes e ta bai e ta bai pika ta bo mes e ta bai hasi malu ke men Hopi hende no sa, e sangura no ta parsei den bo kurá ta keda. E por ta pafó di bo kurá di kas, bo tin sushi, bo tin kono ku bo ta tira, ku awa ta para den dje, e ta bira un problema. Sí, en bèrdat. E atrobe e taira ta e kas ideal pa sangura. Dus, si bo tin un serka òf na bo bisiña tin e sanguranan aki, bo ta bisa nan por nan por bula te ku shen meter òf mas si tin bientu, nan por bai mas leu. Dus nan ta un criadero principal cu nos ta haya y awendia of den e temporada aki mi tin cu bisa. Nos ta haya hopi problema ku hendenan ta bisa koe awa den hemchi. Hopi awa di yobida, hemchi, of nan ta saka un barí, hopi hende tin barí blou nan. Nan ta pone esakinan ta ideal pa e sanguranan. I i nos ta konsehá hendenan, i atrobe mi ke hasi un yamada na tur hende, si en bèrdat bo ta hasi esaki pa spar awa, hopi hende bisa nan ta awa ta karo, nan tin ku spar awa pa muha mata, please Tapa esakinan ora nan ta yen of buska insektisida ku bo por tira den ku ta safe pa mata. Nos tin eksetisida na trabou ku ta. Abo kumpra esaki boso nan? Si, nos no ta bende, so nos ta desde gobièrnu nos no ta nos no por bende nan, pero si nos ta supply personal of hendenan ku ta bisa hasi agrikultura, ya hobbyista nos ta yama nan, dus ora temporada di awa Semper nan ta planta un dos tres bonchi of konkomber asina, anto nos ta supply nan ku esaki ku nan por bisa yuda nos tambe pa en bes di kada biaha nan yama nos pa nos bai atende problema di molester ku nan por evita ku esaki ta bira un problema pa nan i pa e bisiña. Nos ta haya hopi kas ku barí i den un barí di awa ku ora bon un sangura por Haya 500, bo pone 500 webo, un sangura. Dus si bo tin un sangura den un baria, ya bo tin 500 sangura extra kaba. Si bo tin dos, bo tin 1000. Dus imagina bo ki un molester un bari por tin pa henter un bario. E ta, e ta, I e ta ya. hopi peligroso, manera E ta nos a peligroso, menshoná. si. Pero esnan ku kisas ta wak tambe kasnan ku kisas no tin hende biba den nan, òf bo ta wak hende ta dump sushi tambe, Den mondi pasobra awendia ta dificil bo ta haci tur caminda practicamente tin hende ta biba. Nan por yama bosonan pa asina boso por haci algo y vooral si bo ta wak cu ta cosnan cu awa por para den nan cu sangura por pone nan nan larvanan ke men nan por tuma contacto cu bosonan? Si, no, nos claro semper nos portanan ta habri, esei mi ta bisa nos mester ayuda di comunidad. E prome paso cu comunidad tin cu haci ta please controla bo mesun tereno, controla si bo tin I mi no ta papiando di awa pará den den plas, manera den un un plas di lodo, pero awa pará na den artefakto. Esei ta promé stap, kontrolá bo kas. I si bo ta keda ku molèster, semper yama nos pa nos por buska mas leu. Por ta e no ta den bo kurá, pero nos por ta tin akseso na na bisiña òf na e terenonan ku ta bashí, ku nos por atendé ora e kasonan aki di molèster. Paso nos ke evitá pa nos por yega na un un outbreak di malesa. Ainda no tin kasonan registrá? Ainda no tin kaso konfirmá. Nos ta haya par di kaso sospechoso, dus dòkternan ta wak sierto símptomanan, nan ta pidi tèstnan di dengue, pero nos no tin kasonan konfirmá di dengue te ainda. Esaki ta kai bou e departamento di epidemiologia di DVG. E último reunion nos tabatin siman pasá, nos no a tin kaso ainda konfirmá. Si kasonan sospechoso i kada kaso sospechoso nos ta di parti di GKNB nos ta bishita e kas i e kasnan rònt di e kasonan sospechoso aki pa evitá ku si en bèrdat ta un kaso di dengue ku e por sigui sigui brota. Luis, e diferente bo a menshoná e awa ku ta para esun di yobida ta suma mihó pero den artefaktonan. Pero nos hay un un pregunta tambe awor aki. E tin hende ta hopi bes awa nan ta warda tambe pa nan us'e pa otro cos. Awa procedente di ba laba paña, entonces awa di wasmachine. Esei nan nan no por pone e sangura no ta haci uso di esaki? Sigur cu si. Di awa di wasmachine por haci uso di dje? Sigur cu si. Nos ta haya hopi biaha atrobe si bo ta usa hopi habon y por ta chloor I si bo e awa ta konstant ban bisa den uso, e chèns ta chikitu. Pero e sanguranan aki ta un, nan ta survivors nos ta yama nan. Awor mi a menshoná ku bo no ta haña nan den awa di pos, di septic tank, pero den temporada di sekura, unda e sanguranan aki no ta haña awa para rònt di bo kas, Si e awa di pos ta, a bisa si bo ta un hende ku ta biba su so, e awa hopi biaha di pos ta hopi limpi. Dus bo no tin hopi sushi aden. E sangurnan ki ta pone tòg webo den pos. Dus den temporada di sekura. Dus den temporada di sekura bo tin awa di wasmashin, bo ta menshoná. No tin awa rònt, e sangurnan ki ta purba tòg i tin biaha nan ta logra. Depende si awa ta tòg un tiki limpi, nan por pone webo den e artefaktonan aki i bo ta haya un kriadero di sangura. Awor mi a menshoná, nos tin produktonan ku nos por suplai hende ku esakinan i tambe bo ta haya nan na diferente lugánan ku ta bende mata òf pest controls. Tambe bo tin produktonan natural ku bo por tira den awa i e awa aki bo por us'el pa mata. No tin niun efekto riba e mata. Hasta e produktonan ku nos tin, bo por tira nan, bo a misa tin hende tin baki di awa pa kachó. Bo por tira un tiki aden, e no ta hasi animal nada tampoko. Ta un produkto kompletamente natural eigenlijk. I nos ta konsehá esei. Dus si bo ta usa un barí pa wasmachine of pa koe awa di yobida, please trata e awanan aki of buska un manera pa pone un sefta Tapa nan. tapa nan pa sangura no por yega na e awa. I esnan tambe ku hopi bes ta, manera bo menshona, ta kolekta e awanan pa diferente uso, depende ki bo ta us'el, pero bo tin ku tin esaki tapá of atrobe buska e E mi ta yam'el e tipo di kímikonan ku no ta danino pa bestia ni tampoko pa mata, bo por us'el. Ken akinan ta unda ku nos tin ku tuma konsenshi den yuda bosonan tambe, pasobra e ta un problema di nos tur. I atrobe si si akaso, mi ta bisa spera ku no, nos no haya un kaso di dengue, chikungunya, di zika, pero si ta asina ki e koe ta bira alarmante i nos yu no ke bira mal asha no. Nos a pasa dor di dos aña di mi ta bisa sufrimentu ku ku un virus te nana. Ku di bèrdat nos yu no kier bira malu asina ekstremo i e sangura ki por, e sanguranan por hasi bo malu den ekstremo ei tambe. Kimen nos mester ta hopi kouteloso den e área no solamente den nos kurá pero rònt di nos kurá tambe. Korekto. E atrobe e GKMB ta ei pa yuda e komunidat pa nos por bringa e sangura. GKMB so no por eliminá e sangura. E sangura aki ta difísil pa eliminá. Hopi hopi paisnan, asta na Cuba ku tin un régimen mas estrikto, nan a purba elimin'é i bo no por elimin'é. Loke bo tin ku hasi ta purba kontrol'é i kita e sourcenan pa unda nan ta pone webo. Entonces si bo kuminsá enanan, bo por baha e risiko konsiderablemente pa ku bo ta haya un outbreak di dengue òf chikungunya. Tin ku bisa un remarke, hopi hende no sa, pero e animal mas peligroso na e mundu aki ku a mata mas hopi hende ta e sangura, Aedes aegypti. Mas ku un tiger, mas ku e serpiente mas venenoso ku tin, sangura ta mata mas hopi hende na mundu tur aña. I ta p'esei nos tin tene kuenta tambe kon anos ta deal den e área unda nos ta biba, rònt di nos kas, i tambe un yamado speshal na esnan ku ta gusta dump sushi na diferente kamindanan. Esaki ta strafbaar shona, no solamente pasobra bo ta sushando e milieu, pero tambe esaki ta bira kriadero pa sangura. I si abo no kier pa bo famia bira malu mañan, bo no mester hasi otro malu. Esaki tambe ta un petishon speshal na esnan ku no ta para keto pensa, nan bisa, no, pero m'a tira sushi den mundi. Atrobe e sangura aki ta bai hopi leu i e por hasi otronan malu, ke men tene kuenta ku esei tambe. Sí, nos a bo puntra mi awor ei si nos ta bereid pa atendé e yamadanan aki. Sí, nos ta nos ta nos ta haña hopi yamada bèrdat tin biaha di e dumpnan ilegal eigenlijk of patras di un kas ku tin hopi sushi i nos ta traha nos tin nos ta traha estrechamente ku Bureau City Inspector ku ta bai mas over di e kasonan aki di dumpnan ilegal of lozing di awa ilegal den den sierto tereno públiko. Dus nos ta traha estrechamente, nos ta haya tin biaha hopi dje yamadanan aki, nos ta atendé e parti di sangura, pero nos tambe nos ta traha ku Bureau City Inspector ku por hasi algu e ora na clean up e dump i tambe atendé e personanan ku por ta ta hasi esaki si nan si nan haya nan, si nan sa ta ken nan ta. Maria Luis, hopi danki pa kompañá mi, danki pa trese informashon valioso i ku e ta algu di konsenshi shonnan, si abo no kier bo famia bira malu dor di haya piká di sangura, Tene kuenta, atendé ku bo kas paden, pafó di dje i atrobe esnan ku bo ta wak ta hasi e dumpnan aki ilegal, stòp e ku nan ke yama pasobra e koki ta hopi peligroso di bèrdat. Pa ora aki nos ta pasa pa nos kolega den fitness Rosetna i aki rato nos ta bèk. Welkom, bon dia, awe nos ta. Dia aki nan kanti di di beach y nos ta bay haci algun movicion special pa boso cu kisas no por haci mucho riba pia of riba vloer y kisas sinta ta bay mas facil y mi ta bay mustra bosonan algun movicionnan simpel cu bo por haci na bo cas usando stoel. Tin un banki ku tambe ta useful. Nos ta bai sinta, anto mi ta bai mustra e promé pa nos move e pianan. Ok? Promé ku nos bai einan, nos ta bai kuminsá un ratu pa relahá e skouder. Dus bo ta bai ku bo skouder patras. Full patras. Y sinta comodo, no stress. Y dilanti mescos. Very good. Dos mas. Ok, awor hisa e schouder full ariba, laga e bay. Relax, un bes mas, full ariba y relax. Ok, awor ki bo ta bay haci ta, bo ta sinta na bo stoel, bo ta bay hisa bo pia. Ariba, up. Y loke bo por haci, bo ta pone muziek, anto bo ta hisa bo pia, segun e muziek ta bay. Y bo por haci esaki atrobe dies dies biaha. Entonces bo ta conta uno, dos, tres, cuater. Bo ta trahando riba bo pia, pero tambe riba bo spiernan di barica. Cora bon, pecho ta ariba. Evita di sinta asina. No sinta stret y bin ke pia den. Yes? Hopi bon. Esey ta un simpel cu bo por haci. Y e next one, nos ta bay stretch na banda. Stretch. Dos bia na banda. Dos. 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 Hopi bon. Y esaki tambe bo ta haci'e dies bia. Nos tin cuater bia mas, ban. Cuater, dos bia na banda. Nos tin tres mas. Yes, hopi bon. Dos mas. Y e ultimo. Hopi bon. Yes, y nos ta bay back mei mei. Y awor nos ta bay traha cu nos mannan, ya? Loke bo por haci ta si bo tin na cas, bo por, des esey ta opcion, bo por pue dos botri awa chikito of dos bleki di bonchi, por ehempel. Anto bo ta bay tene na bo man, bay cune ariba. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, tres mas, tres, dos y uno. Yes, y nos a traha riba e brasa, nos a traha riba e spiernan di bo brasa, e e schouder y asina tambe bo tin un full workout. Yes, ora bo caba, bo ta hisa bo mannan ariba, hala rosea den and exhale out. Un bes mas, hala rosea den and exhale out. And that's it. Pabien hopi bon. Sigui asina y nos ta topa bek den e next session. Danki Rosetna pa e tipnan di nos salud. Naturalmente un poco gymnastiek tur dia nos ta bira miho y sinti fit tambe. Tremendo informacion nos ta tin un rato pasa tambe di parti di Mosquitobestrijding cu nos tin e temporada di yobida caminda tin hopi criaderonan di sangura y sanguranan por ta mortal. Hunto cu mi awe nos ta den celebracion preparando pa celebra doshen aña di kerki di protestant, esaki ta na Pira Plat y p'esey nos tin cu nos Dominee Hazenoot y Dominee Jan Cu ta kinan presente pa conta nos un tiki di tur loke nan ta haciendo pa e conmemoracion special aki. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe is het? Goed. Goed. Altijd blij om hier te mogen zijn. Bon siman. Natuurlijk, natuurlijk. Meneer Hazenoot, welkom again. Dank u. Hier zijn we weer. 200 jaar. Ja. Coi loco, no? 200 jaar no ta nada, correcto. Pasobra Domi Jan lo expresa su, su banda di historia, pero dos shen aña pasa nos a cuminsa, of eigenlijk hendenan di Aruba a cuminsa un iglesia protestant. Y nan a cuminsa den playa, den kerki, den iglesia di Domi Jan. Y despues nos a ricibi otro locacion, Canashito prome. Canashito? Canashito. Dat heb ik nooit gehoord. No, pero den Canashito e funda, un, e fundeshi ta aya te ainda. Ainda, oké. Pero ja, e kerki a wordo kibra y nos a ricibi un tereno nobo na Piedra Plat. Y Domi Kuiperi, e prome domi protestant na Aruba. a kuminsá prediká na Papiamentu den e buurtschap di Piedra di Piedra Plat. Korekto. Wow. Pero 200 aña no ta nada. No, nee, helemaal niet. Laten we meteen naar uh, dominee Jan. Dominee, uh, um, welkom. Dankjewel. Uh, 200 jaar. En hoeveel heb je meegemaakt? Ik heb nog maar drie, ja, 3 maanden meegemaakt op Aruba, maar heel intens. En ik geniet enorm van dit prachtige eiland. En Ja, ik heb zin om dit bedankt eiland te daarvoor. dienen met God. Bedankt daarvoor. Hoe is het allemaal begonnen? Jij hebt een beetje de geschiedenis hiervan. Het is begonnen omdat, ja, de Nederlanders en de kerk, dat is altijd verbonden met Aruba en ook met het protestantisme. Dus de protestante kerk is gevormd in 1822 vanuit Curaçao ooit, omdat hier een aantal dames kwamen op een excursie vanuit Willemstad. En die vonden eigenlijk dat hier een kerk zou moeten zijn. Toen is er een evangelist gekomen en die heeft hier het kerkje gesticht op de plek waar nu het oude kerkje staat, in het huis van de familie Eeman. Daar staat nu het oude kerkje uit 1846. En het bijzondere is ook dat toen het protestantisme kwam op Aruba, toen was er al onderwijs, maar het georganiseerd onderwijs is gekomen met het protestantisme. Want, hoe kan dat nou? Ja, de, dat wou ik net de protestanten zeggen, benadrukken dat God in de Bijbel zich openbaart. Dus de protestanten gaven de Bijbel aan de mensen. En toen zeiden de mensen, ja, we kunnen niet lezen. Toen zeiden de protestanten, je hebt gelijk, dus dan moet er ook een school bij komen. En dat betekent dus dat vanaf 1822 niet alleen de protestantse kerk gekomen is, maar ook het georganiseerd onderwijs. En dat is nog steeds een hechte band, protestantisme en het onderwijs. We hebben 6 verschillende scholen, onder andere ook de Montplaisir en de Graaf van Zinzendorf, die allemaal in die ene grote groep zitten. Ja, en mooi is dat. Hè? Dat, Dat is heel erg mooi, ja, want we brengen ook het evangelie aan de kinderen. Kijk, een kind opvoeden is meer dan alleen maar rekenen en taal leren en waar ligt Aruba op de wereldschaal. Maar het is ook kinderen meegeven informatie, wijsdom, wijsheid over God voor hun leven. Jonge ouders hebben de unieke kans om kinderen te vertellen wijsheid over God en over zichzelf. En dat doen de kerk. Ik vind persoonlijk dat wij vroeger op scholen, toen, in mijn tijd van scholen, ik kom van de katholieke kant, hadden we catechisme op school. Mensen praten over godsdienst. Maar tegenwoordig hoor je dat amper niet. Is het dat ook zo met de protestantse gedeelte? Ik kan alleen maar spreken voor Ja, daarom. wat ik ken en wat ik zie. Dus wat ik ken, ik ben hier nog maar kort, maar wat ik gezien heb, dat is de Graaf van Zinzendorf en de Montplaisir. En daar zijn de docenten en ook de hoofden zeer dedicated richting het geloof. Ik vind dat heel goed, hoor. En wat betekent dat? Dat in de klaslokalen de dag begonnen wordt met een gebed, wordt afgesloten met een gebed. En de dominee is uitgenodigd om daar elke maandagochtend een weekopening te starten. Dan zingen we liedjes met de kinderen, collectief. Ik vertel een verhaaltje. Vanochtend heb ik een verhaal verteld over dat ieder kind geboren is uit liefde. Hè, twee ouders die tegen elkaar zeggen, wat zou het mooi zijn om onze liefde vorm te geven in een kind. Ieder kind is een teken van liefde. En het Christuskind is het ultieme teken van liefde tussen God en tussen mens. Ja, dat vinden de kinderen prachtig om te horen. En dan zingen we met elkaar Kan me een liedje, voorstellen, dank ja. u voor deze nieuwe morgen. En we bidden en dan leer ik ze ook elke week weer het Onze Vader. Dat bidden we hardop samen. Dus zo probeer je kinderen mee te geven dat God, Jezus, bidden een vanzelfsprekendheid is en niet iets is wat naast hun leven staat, maar wat in hun leven is. En als die kinderen groot worden, blijven ze in die richting? Of willen ze misschien iets anders willen? Nou ja, je moet Dat is kinderen, open, hoor. Dat is je, open. je moet kinderen ook de ruimte gunnen om te ontdekken wat werkelijk waardevol is in het leven. Dus je mag kinderen nooit dwingen. Ik zeg altijd, wij doen ons best, ouders doen hun best en God doet de rest. En we Dat is moeten wel de geest de ruimte geven. Wat je vaak ziet is dat kinderen op een bepaalde leeftijd weer teruggrijpen op de wortels die ze ontvangen hebben in hun jeugd. En, en dat, denk ik, ziet dominee Hazenoot ook zo, dat je als kerk een heel sterk op, naast een celebration, heb je ook erg veel aandacht voor de inspiration, vooral voor de jonge generaties. Ja. Si, e, e bond, e bond di protestantismo ta hopi fuerte si. Hopi hende ku a bai, por ehempel, Mon Plaisir school, nan ta sali for di Hulanda, pero ora nan ta bin bek, nan kier bin bek den nan kerki, skucha e historianan ku nan a siña di skol. I ora nan ta haña muchanan, nan tambe kier pa nan mucha wordo bautisá of wordo dediká den e kerki ku nan semper a bishitá. Dus e bond di iglesia protestant den henter su iglesia, dus e kuater iglesianan, San Nicolas, Sero Colorado, Piedra Plat i Oranjestad, nan ta hopi, hopi fuerte si. I mi ta kere dor di e siñansa ku nos ta duna pa hubentut, pasobra no solamente na skol, pero tambe den iglesia, nos tin zondagschool, nos tin crèche. Kada serbishi, na Piedra Plat sigur, na San Nicolas tambe, mi no, Oranjestad tambe mi ta kere, nos tin nos crèche i zondagschool, lokual nos ta duna siñansa, kategismus, om het dan maar zo te zeggen. Nos ta siña nos muchanan kuantu amor Dios tin pa nos i pa nos semper por bin por bin serka Señor. E e interes di nos muchanan, de interesse van onze kinderen, speelt dat een grote rol tegenwoordig? Ami ta kere ku si, pero ami tambe ta kere, kijk, mundu a kambia, e hobentut a kambia, nos tin telefono, nos tin internet, nos tin, i i nan ta, they distract. Pero toch, ora bo ta bin ku un programa bunita i atraktivo, nan bo ta haña nan, bo ta haña nan. Pero bo mester hasi bo best. I ora bo tin e muchanan, sigur bo tin e mayornan tambe. Jan wil iets zeggen. Ja, ik wil iets zeggen dat, dat veel is veranderd vandaag de dag. Ouders hebben het veel moeilijker dan vroeger. Omdat vroeger de cultuur veel meer een eenheidscultuur was. Het was een unity. Tegenwoordig is er heel veel, wat dominee Hazenoot zegt, distraction hè, met telefoons. Aan de andere kant, geloof gaat over hele fundamentele dingen als liefde, geborgenheid, je veilig voelen. En dat zijn dingen die boven alles uitgaan. En ik denk dat het heel erg belangrijk is in deze cultuur van selfies, waar je jezelf Instagrammable. Hè, hoeveel jonge mensen zie ik niet hier on the beaches die alleen maar die camera voor zich houden en smiley, smiley, smiley. En zichzelf alleen maar beoordelen op hoe kom ik over. Dat je gaat zeggen, dat mag je best doen, maar weet uiteindelijk dat het gaat om je hart en niet om je buitenkant. En dat, ik zou zeggen, dat moeten kinderen horen. Dat, dat mogen ze niet horen, maar als ouders meegaan in diezelfde cultuur, you're only accepted when you're beautiful, en et cetera, dan geef je kinderen de verkeerde les mee. Ik, ik wil nog even aanvullen, graag kort, op wat dominee Hazenoot zegt. We hebben vier vier locaties. Het unieke van die vier vier locaties is dat we drie verschillende talen hebben. Dus we hebben Engels, Papiamento en Nederlands. En wat ik ook uniek vind van de kerk is dat zoveel verschillende age groups elkaar ontmoeten. Van grootouders, kinderen, kleinkinderen en achterkleinkinderen. Maar ook dat zoveel verschillende sociale lagen elkaar ontmoeten. Dus het, is, het zijn mensen die met hun handen moeten werken, maar ook mensen die met hun hoofd werken. En wat je ook ziet, is dat verschillende nationaliteiten zich in de kerk ontmoeten. Dus onze, de kerk in Oranjestad heeft mensen natuurlijk uit Aruba, maar ook mensen die uit Venezuela komen, ook mensen die uit Nederland komen, mensen die uit Suriname komen, mensen die uit Curaçao komen. En ik heb gemerkt, en ik, correct me if I'm wrong, dat, dat op Aruba veel mensen in de, they live in their own circles. Family circles of nationality circles. Of, en ik vind een, een kerk, los van het feit dat God vader is over alle mensen, dat een kerk de opdracht heeft om te laten zien dat wij intercultureel samen kunnen leven als mensen, maar ook om God te loven. Heel mooi, heel mooi is dat. Meneer Hazenoot, nu gaan we met de viering. Wat gaat gebeuren voor deze 200 jaar? Nou, we hebben in Piedra Plat en in San Nicolaas extra diensten rondom de kerst, waarin we ja, toch wel extra aandacht willen geven aan de geboorte van Jezus. Want protestantisme is niets als het niet over Jezus gaat. De kern van het protestantisme is dat de Heer Jezus de middelaar is, dat de Heer Jezus de weg is, dat de Heer Jezus de gever van het geloof is en dat Hij ook de gever van de genade is. Dus in die zin, het draait om de Heer Jezus, om het kerstkind. Dus we hebben extra diensten op kerstnachtdienst, zaterdagavond om 7 uur, om 11 uur. In Oranjestad hebben ze dat ook, daar zal de dominee straks zelf over beginnen. Waarin we dus extra aandacht geven aan dat goede nieuws dat Jezus een verzoener is voor alle mensen, een redder is van de wereld. Maar in Oranjestad hebben ze komende zaterdag een bijzondere avond. En ik zou dan eigenlijk het woord aan dominee Jan willen geven. Nou, ik zeg natuurlijk meteen amen op wat dominee Hazenoot zegt. Ik ga dat niet herhalen, want hij kan het prima op zijn eigen manier zeggen. We hebben 10 december komende zaterdagavond, 7 uur hebben we een avond. Welke zijn de founding families, de idealisten geweest die de protestantse kerk op Aruba vorm hebben gegeven? En dan wordt gesproken over Dominic Kuiperi, die ook Piedra Plat een belangrijke rol gespeeld heeft. Er wordt gesproken over de Eeman-families, de Laclés. En er wordt daarnaast gesproken over de gebouwen. En wat ook heel interessant is, we hebben uit het Koninklijk Archief uit Den Haag hebben we prachtige foto's genomen in Dat is heel mooi. 1902. Dat is heel mooi om te zien. En die zijn voor het eerst worden die gepresenteerd. En ik hoop dat heel veel mensen komen. Zaterdagavond 7 uur, Kerk Oranjestad in Wilhelminastraat. En daar zal Peter Scholling van het Nationaal Archief zal spreken. Wim Rut, professor Wim Rutgers. En Leon Bereños, bekend uit San Nicolas. En daarna hebben we nog een gezellig drankje. Dus iedereen die nu kijkt, uitgenodigd. Hey, hartelijk bedankt daarvoor. En leuk dat je even hier kunt langskomen om met de televisie aan onze kijkers een beetje die spirit te geven. Meneer Hazenoot, je laatste woord? Ja, mijn laatste woord is altijd een kort gebed voor de mensen. Natuurlijk, als altijd. Ja. Zullen we dat gelijk maar Ja, doen? natuurlijk, gelijk. Heren, dank u wel dat u van ons houdt en dat u ons uw liefde bewezen heeft door uw zoon te zenden naar deze wereld. Ook voor Aruba heeft u uw liefde uitgestort. En we danken u dat wat onze situatie ook is, hoe ons leven ook is, we altijd bij u mogen komen. En u heeft het gezegd, kom tot mij als je vermoeid en belast bent, dan zal ik rust geven voor je ziel. Heren, daar danken we u voor. En we willen u zeggen, heren, dat we van u houden. Zegent u de komende tijd, zegent u Aruba, in Jezus' naam. Amen. Amen. Hartelijk bedankt. Bedankt. Ivan masha danki. Nos ta bay pa Balans di Bida y nos ta back cu mucho mas. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bay papia over di cierto neurotransmisornan funcionnan principalmente locual m'a splica siman pasa di endorfinas. E endorfinas cu ta desempeña den nos sistema nervioso central, pero cu hopi biaha den locual ta e neurotransmisornan nos tin e dopamina, e serotonina, e GABA y e noradrenalina. Kico esakinan ta? Conociendo un poco mas di endorfinas, nos sa cu e ta un neuropeptido endogeno, cu ta un cadena di proteinanan elabora di propio organismo. Anto tin biaha e por wordo funciona door di manera m'a splica biaha pasa di meditacion of situacionnan di otro quimiconan cu por trece esey den nos sistema. E ta trata mas tanto un molecula cu ta genera un señal nervioso cu tambe por modula y altera e sensibilidad neuronal di e sustancia aki. E endorfina, of locual ta principalmente e hipófisis di e glandula aki, por trece secrecion hormonal, equilibrio den locual ta e organismo, participando relevantemente crecimento y desaroyo di sexualidad, metabolismo, hormonanan, cambionan en si y tambe e ausencia di esaki por trece depresion y ansiedad. Hopi biaha e funcionnan basico di endorfina nos por hañ'ele como sustancianan cu ta den e parti di nos bida manifestando den di diferente proceso. E ta contribui pa un capacidad di adaptacion di un ser humano, pero tambe e ta haci e funcion basico di e siguiente puntonan cu lo mi lo menciona. Por ehempel, locual ta e felicidad of e moleculanan di felicidad cu ta actua di un forma di sensacion di placer y esaki tambe por trece e hormona di felicidad. Tambe e tin e inhibicion di e dolor fisico n'e momento e e ora tin un dolor y e por crea esaki den e sistema basa na e funcionamento di e tehido y organismo di e cerebro mes y esaki por haci cu e dolor por baha y e dolor por bira mas. E ta depende di e caso di cada situacion. Tambe nos mo sa cu e tin inhibicion di dolor psicoemocional. Endorfina tambe ta actua di un manera modo di sufrimento psicologico y como tal e por produci un un sucesivo vital doloroso, trauma, estrés y ansiedad. Hopi biaha tambe nos por wak e influencia di e sistema immune cu tambe por haci un factor di endorfina, estado di animo, ora un persona ta deprimi, e persistencia di stress, e ta disminui cu tempo e capacidad di sistema immune y esaki ta haci un diferencia di liberacion di endorfinas, aunke Tin biaha e fortalecimiento di e sistema locual ta e nervio central ta mas emocional cu e otro casonan cu mi taba splica anteriormente. Tambe e por duna memoria, atencion. Hopi biaha bo ta wak e ta compronde e sustancia aki den e sistema cerebral como un memoria, atencion y ta facilita e medida di aumenta e capacidad di tur estímulonan asosiá ku estado emoshonal. Hopi biaha e tambe por traha den e partisipashon den seksualidat. Tin investigashonnan ku tin ta reflehá liberashonnan di endorfina den e papel hopi dus lokual ta revelante di lokual ta e seksualidat tambe. Endorfina ta algu ku nos mester sa ku e ta un neurotransmisor, pero no solamente esei, e ta yuda sinti felisidat, disminuí sensashon tanto doloroso nivel físiko komo emoshonal i e ta wòrdu opservá den algun aktividatnan ku ta faboresé na nos kurpa i ku ta importante. Un biaha mas danki den nos segmento Balans di Bida. Danki na nos psicologa Mitzi Willems semper cu ta bini cu diferente temanan tur siman pa asina aki nos aporta tambe na informacion valioso. Hunto cu mi awe mainta nos yama feliz mainta na Pastor Jairo cu ta hunto cu nos pa asina aki nos pasa riba kalender basta actividad pa locual cu ta trata iglesia caminda cu nos ta bay tini no solamente misanan di aurora, e Pasco, celebracion di Pasco, pero nos tin un sin fin di cantidad di actividadnan cu awe Pastor Jairo ta conta nos di esakinan. Feliz mainta Pastor. Bon dia Xiomara, masha danki pa e oportunidad, un bon siman pa abo y pa televidentenan tambe. Pastor conta mi con e agenda y schedule di misa ta hinca den? Bon, nos semper fin di aña nos ta ocupa nos cu bastante actividad y por cierto e siman aki den mi parokia ta siman di fiesta. Pasobra nos ta bay celebra Inmaculada Concepcion, ta patrona di mi parokia na Santa Cruz. E dia ocho nos tin fiesta, obispo ta bin celebra misa, Monseñor Seco ta bin celebra misa pontifical cerca nos, pero nos tin hopi mas actividad. Y p'esey pa mi no perde niun detaye, m'a bin cu e programa, cu ta lege pa bo tambe despues. Caminda ya caba nos ta bezig, ayera nos tabata tin un retiro spiritual di Advent cu Padre Jose Juan Cardona Diaz. A duna dos dia di retiro bon bishita. Nos tabata bon bishita pa prepara e temporada di Advent. Y nos ta bezig cu nobena na honor di La Virgen Maria pa celebracion di fiesta di di parokia cu ta ocho di december. Nos ta cuminsa cu e prome misa seis or di mainta y despues ta sigui adoracion di Santisimo Sacramento henter dia te cu parti atardi caminda nos ta sali den un procesion. Santisimo Sacramento y tambe e imagen cu algun luna pasa a keda destrui, nan a kibra un imagen dilanti di misa. Y nos a no por a drecha mas, un imagen mas di shen aña bieu tabata triste esey y nos a laga traha un replica mescos na Colombia y esey ta bin den procesion y ta worde poni bek na su lugar ya. Mi ta spera ku biaha aki na bai robes trobe. I djei nos ta sigui ku 12, no, no 12 no, nos ta bai dia 10 di desèmber, nos tin bishita di Kor Santa Famia. Kor masha konosí na Kòrsou bou di dirigente di señor Lindo Kasper, un kor ku ta kanta pa hopi aña i di kuater stèm, di hopi disiplina, pero di un kalidat musikal hopi bunita. I nan ta bishitá nos atrobe, pa den pasado nan a bishitá mi hopi biaha na Parokia Brasil i ta bai tin un konsierto ku yama Magia di Pasku huntu ku e kor Melange, tambe ta un kor fantástiko aki na Aruba tambe ku ta di un kalidat haltu. E dia ei e misa lo ta seis or i media tardi, pasobra e konsierto ta kuminsá ocho or. Karchinan ta optenibel serka mi na parokia na Racion di 35 Florin. Ta invitá tur hende pa trit bo mes un deskanso, pasobra ora bo bai un konsierto bo ta deskonektá i mas ainda E hendenan aki ta kanta e piesanan ku nos a skucha tempu nos ta mucha. I bo ta kanta mei, bo ta end up ta kanta mei ku e kornan ora bo bai e konsierto, hasta bo ta baila pasobra nan nan ta duna asina tantu konsierto i na Kòrsou nan ta sold out i na Hulanda tambe nan ta sold out i algun biaha ora mi por mi tambe ta forma parti, mi ta kanta sea kua tres kuatro kantika, no ta eksepshon e biaha aki tambe lo mi dumei ku nan i nan lo tei dia dies ochor. Djadomingo nan ta kanta misa ochor na Santa Cruz i dos or nan tin matinee un otro show ya di Pasku atrobe pa deleita esnan ku no a bai anochi. I esei ta e parti di e fin di siman ei. 12 di desèmber nos ta selebrá fiesta di la Birgen di Guadalupe i esei ta fiesta misa ku mariachi, mariachi Sol de la Luz, Sol de, esun di Nelson Tromp. Ta luz de luna, sí. Nan ta acompaña nos den procesión y nan ta canta full e misa. Nan tin hopi aña ta ta acompaña mi cu e misa di na honor di la Virgen Maria. Mi ke invita esnan cu tin nan trahe charo, nan trahe china, nan trahe mexicano, bin e dia ei cu bo trahe. Bin cu bo trahe y pa asina duna un homenahe na nos mama emperatriz di America Latina, la Virgen di Guadalupe. Djei nos ta sigui na mi wak bon. Nos ta sigui pa dia dieseis te 24 di december. Nos tin e famoso misanan di Aurora. Ya, tur parokia tin misa di Aurora di sinkor di mainta. Esei ta kuminsá dieseis di december i te pa e misa di Pasku, dia te dia 24. I anochi tin e misa di Pasku den parokia Dios Honor. 25 di december nos tin e misa ochor. Dies or i djedos or na spañó. Di dos dia di Pasko, ke sa nos tin e misa nuebor di mainta i boutismo. I pa e ora nan, e orarionan ta sigui normal te ku aña nobo. Nos tin bispo di aña, nos tin misa shete or anochi, misa dies or i 45 pa pa gradisimentu i pa bendishon di aña nobo. I dia un di yanüari ku ta dia di solemnidat di Mama, Mama di Dios, Nos tin e misa manera ocho ora mainta, dies ora mainta, diodos ora merdia. Ta hopi, e schedule ta hopi. Un schedule bastante cos, sin conta e otro cosnan cu tin erbij den nos trabou di cada dia, no? Correcto. Pero. Hopi ocupa, pastor, ta den e temporada aki. Kilo ta e, e, Mi ta bisa atrobe semper tur aña ta kis un tema of un tema di reflexion pa e temporada di nacemento di Niño Jesus. E aña aki kico ta concentra riba djele, Pastor? Bo sa, nos sa haya, especialmente pa e misanan di Aurora, nos ta haya cierto temanan cu nos por usa di parti obispado, cu nos por usa den predicashi, pero Awendia mi ta kere nos tin ku konsientisá e pueblo di Dios tambe mirando tur loke ta pasando ariba nos pida baranka no. E hende ta parse ta na bo idea ta parse ku nan ta Dios no ta sufisiente mas den nan bida. I e nasimentu di Señor ta ta un refleho di Dios su kompashon i su amor pa nos, un Dios ku no tabata manera esun di Testament Bieu ku tabata t'ei pero no visibel. Pero nasementu di Señor ta un Dios ku ta drenta meimei di nos den kurpo di hende, un Dios ku sigur ku ta komprendé nos lucha, nos tristesa i nos problemanan. Pero awendia tin e mundanidat ta sombra ta sombra asina tantu ku forsa ku ta kita e hendenan ta hala e hendenan un tiki atras. E hendenan awendia nan ke mira si mi ta mishi ku e sofa aki pasobra mi sa ke ta eksistí. Pero Dios, unda mi ta mir'El? Mientras tanto Dios ta tur caminda y den curason di hende. Cu nos tin bida cada dia, ta esey ke men Dios ta y Dios ta duna nos e don di bida cada dia. Esei ta hopi importante, vooral mi ta bisa pa e generashon akinan, Pastor Jairo, mirando ku nos hubentut mas i mas ta den lus lamentablemente negativo i esaki ta algo un bes mas ku nos tur ku ta biba riba pida baranka aki kier wak nos muchanan, nos hobennan progresá i no bai den un otro kaminda, no bai den un kaminda kaminda ku bida manera Pastor Kai menshoná ta parse no tin balor. Bida di kada ser humano ta hopi presioso, e ta un regalo ku bo tin bida i pa kita esaki di un forma rankele for di e mundu aki no ta e mihó manera. Dus nos no ta kere un rato pasá nos ta papia di esaki paso nos ta lubidá hopi ku nos mester tin algu den nos kurason, nos mester tin unda pa wanta duro na momentonan difísil ku bati na porta. Bo sa, ora mi ta skucha bo papia asina, siman pasá nos tabatin konfirmashon. I ta un kustumber ku obispo ta pidi pa e muchanan skibi un karta. I bo ta keda, nos a lesa poko karta, pero bo ta keda sorprendí ora bo ta puntra e muchanan ki bo ke hasi den iglesia, den misa, tur esenan. Tin hende ta bisa bo mi ke hasi, mi ke bin toka den kor, kanta, sirbi misa, etsetera. Tin asta ta bisa bo mi ke yuda limpia misa. I tin ta bisa bo gewon e biaha ku no, mi no tin tempu, mi no ke hasi nada. Tamen tin un kiebro entre e generashon nobo i Dios mes. Pakiko? E kiebro ei ta bin di un kaminda. E kiebro ei ta bin ora ku e grandi, e hende grandi ya no ta pasa su fe mas pa e generashon nobo. Manera el a primintí ora el a batisá yu. Ke men ya e generashon nobo, e mama, e mayornan di generashon nobo ya kaba ta bini bashí, leu di Dios, to nan no tin nada pa ofresé na yu. pa kere nada. E nan tin un kiebro, e nan tin un blokeamento. Iglesia ta usando tur metodo, tur medio awendia pa trese hende serka Dios. Awor nos a skucha e Domi papia di katisashi na skol. Bèrdat esei a bira un tiki un tiki zwak pa hopi motibu, no? Antes nos tabatin frèr ku sùrnan ku tabata dediká, esei tabata nan vokashon. I awendia nos tin dosentenan ku tin bon preparashon. Pero hopi bia tambe nos ta buska dosentenan afó ku no tin e background ei. Anto ei na e problema ta. Ya. I bèrdat ora bo ta un skol, un skol katóliko, tambe un skol protestant, bo ta mará na na Ministerio di Edukashon ku ta regulá e curriculum, e rooster, ku ta duna antes bo ta haya hopi ora pa pa religion, awendia e ta e ta limitá, e ta limitá. Ke men e banda ei nos ta mira tin tin dos parti débil. I kas di famia, famia desfunshonal, ya awendia tin hopi problemanan pasobra Dios a bira gran ausente. Awendia material ta konta, poder ta konta, fama ta konta, i awe tur hende kier ta visibel. I e teknologia ku ta rònt di nos tambe tin biaha, no e ta bon, mi ta us'el hopi pa mi trabou, pa mi mesun trabou mi ta usa Facebook, YouTube, te ainda mi no bai, mi no hasi yun TikTok ainda, pero en fin. Pero tambe e ta wòrdu usá pa hopi kos, no? E hende, e hende kier mustra su mes. E hende tin un bashí. Ya, e bashí ei, bo ke yene ku hopi kos. Bo ke pa hende mira bo. Ya, bo ke pa hende kaba bo. Pero e bashí ei ta, bo ta yene ku Dios na promé lugar. Dios ta hasi bo sinti kompleto. Te ora bo mester dal e stap ei. E hende komo kreashon di Dios tin yen kos bon den dje. Nos tur. Tin kos bon den dje, den loke nos ta hasi. Dios a kapasitá nos ora el a krea nos. Pero den dentro e libertat, nos ta esun ku ta disidí si nos ta mishi ku e kos bon, ku e talento ku nos tin, e kos bon komo kreashon di Dios, òf tambe nos ta kis pa kana e kaminda malu. I nos ta mira, ora nos ta mira ku hubentut ta bin den mal spòt, pasobra e ehèmpel no ta eksistí mas. No tin hopi role model. Nos ta mira hopi kos. ku no ta duna, no ta, no ta un ehèmpel pa e generashon nobo. Nos tin un kontaminashon sonoro. Awendia bo ta habri un radio, no tin programa di balor na mas, masha poko. Programanan di hisa telefon, di di zembla otro sin fin, hende ku ta tira otro su dignidat abou, ta desmoralisá otro, keme esei e generashon nobo ta mirando komo ehèmpel awendia. Iglesia ta hasi su parti, no tin duda. Tanto católico, protestant, tur cu t'ey ta purba di di inyecta e bida di fe den e hoben, pero tambe e cas cu ta prome scol tambe mester haci su parti. Anto eynan tambe e problema ta sinta. Pastor Proneo cu nos clausura, nos kier bay bek riba e parti di Misa Aurora tin transmisionnan ta tuma lugar pa esnan cu kisas no por fisicamente ta presente y tambe e concierto, no? E concierto no ta wòrdu transmití, no. E concierto por ta, e por wòrdu grabá i pasá despues, no. Ok. E no ta, esei no ta wòrdu transmití. E misa di Aurora sí, e ta bai ta diferente plataforma, entre otro Telaruba. Telaruba ta ainda semper, pa hopi aña Telaruba ta transmití misa di Aurora serka mi i algun radio emisora tambe ku despues lo mi laga sa ta kua ora nos konkretisá mihó. Esei ta pensando ku kisas físikamente no por No por pa motibu di trabou, hendenan ku ta traha wari hospital, di prizon, etcetera, nan por sigui e misa tòg. I tur misa hopi bunita por sierto. Sí, sí, ta hopi hende ta bin, hopi hende ta bin. Mainta tempran, bo sa promé ku solo sali ei bo ta bai a alabá, gradisí Señor. Pa un otro aña ku ta den kaba ta algu hopi bunita. Si bo eksperensiá òf nunka eksperensiá, lo mi invitá bosonan sikiera un dia lanta bo wak kon bunita esaki ta i kon bo dia ta sigui bon tambe ora bo hasi esaki mainta tempran. Exactamente. E ta un bendishon di bèrdat di por bisa Señor, danki pasobra mi ta kinana. Ku tur bon i malu ku nos tin, tin ora den bida nos tur tin el, e ta bon pa nos para kete gradisé pasobra e dianan ta bai ta bulando, Pastor Jairo, i un djis aki nos ta dispidí di un otro aña. E kos ta fin di aña nos ta yena nos agenda asina tantu ku nos ta wak oloshi mas, p'esei e momento ta bai lihé. I e misa tambe nos a bis'el binti kuater tambe nos ta bai ta live. Sí, Dios honor sí. Ma 24, Dios honor, nos tin e misa di Habi Pesebre. I por sierto mi ta aprovechá pa mi ta buskando un niño Hesus no di bèrdat manera tur aña un baby resien nasí esun ku ta wak mi tuma kontakto ku mi. Nos ta buskando un baby pa pone den pesebre. Paki mi ta hasi esei? Pasobra mi kier mi ta kere ku Dios ta ta hende tambe no. Hesus a nase manera nos no. Claro. Anto nos ta mustra esei pasobra asina Señor a nase. E por ta un baby koló kla, e por ta un baby koló skur tambe, no ta no ta problema. E mester ta djis un baby. Un hende, un hende ta, ke men un baby resien nasi. Si bo tin un baby nos ta nos ta tuma kontakto ku mi pa e misa ta asina, ta bira ta bira algu asina Ta mas real, no? Mas real e ora ei, si. Pastor, hopi danki pa acompaña mi y nos a pasa riba un schedule extenso. Por wak e schedule akinan riba plataforma social, Pastor? Sí, e ta bai ta riba Facebook di Parroquia Inmaculada Concepcion, anto nos ta bai publike mas pronto posibel, sí. Pero tur hende sa y nan ta marca e ora di biaha. E ta bai ta den corannan tambe, tur caminda nos ta bai. Den plataforma social tambe por bai wak. All right, sí. Ok, perfecto. Pa asina esnan cu a perde detaye dianan, Bo tambe por sigui esakinan y renoba bo fe. E ta hopi importante den un den un tipo temporada akinan hopi cos por cambia shonan, pero loke nunca bo no mag di cambia ni tira afo ni nenga ta e fe ey cu bo tini. Hamas give up riba e fe pasobra Señor ta dia tur dia cu bo lanta curason ta bati, e longnan ta trahando, bo tin bida, ta un dia di gratitud, ta un dia di regalo pasobra atrobe tin esnan cu den momentonan aki ta luchando cu Pa nan ta na bida ku tin un òf otro enfermedat i nan lo ta deseá di tin salud. Abo ku tin ele, ban stòp di keha un ratu pa hopi kos material ku bo no tin. Wak e kos di mas presioso ku bo tin, ku ta bida, i abo por hasi bon uso awe, di e dia di awe, pa gradisí Señor. Aki ratu nos ta bèk. E miho den cushina bo ta haya na Berloni. Productonan di calidad halto y na bon prijs. Bo cushina ta luci mas cu Berloni. Cabinet moderno cu hopi clase y estilo. Berloni tin tambe tur tipo di closet. Pa bo camber, den bo baño of den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofa y interior pa bo cas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. The Winning Experience. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellares Casino. Deal di cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana, wo. Deal di cash, gosa tur djadumingo den fin di aña. Y si bo ta durf, bo por gana mas. Ban dobbelo. Best de cash, triplifica. Best de cash, awe nochi mi placa ta sigura. Stellares Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning Experience. Feliz dianan di fiesta. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta bek pa asina aki nos continua cu e programa y nos invitadonan awe. Y pa mi ta un placer e haña e oportunidad y tambe ta ta na turno net bon prepara pa mi conversa cu Harry y mi gran amiga Jessica. Con bai cu bosonan? Contento di wak bosonan? Esakinan ta bishitanan di temporada. Sí, di december y di maart. Exactamente, exactamente. Con ta cu boso? Bon siman. Danki, igualmente. Contento di wak bo Harry. Keto bai? Bo ta hari keto bai? Di biaha parti pa den hende mire no. Di biaha bo ta yora e dennan. Pero bo ta sigui hari. Korekto. Jessica, nos ta na porta atrobe di otro tremendo selebrashon di Dande. Korekto. E aña aki ta e di 50 festival di Dande. 50? Si, nos ta preparando un tiki mas grandi ku normal ku en konekshon ku e 50 festival di Dande. Tremendo. Kiko ta e plan? Si, e festival ta tuma lugar dia 29 di december na Club Caiquetio y manera cada temporadanan nos ta haci e festival aki cu tin e ganador di Rey di Rey, ki men tur e ex reynan di rey y reinanan di Dande ta participa contra otro y tambe bo tin e ganador di e Dande. Tambe ku bo bo bisa e aña aki bo tin un ganador nobo e ora. Laga nos kuminda Harry tambe. Harry komo un di e personanan ku a sali dilanti pa asina ki yuda mantené e tradishon i parti importante di nos kultura aki ku ta e festival di Dande. Awe bo yu ta tumando e timonnan over ya un par di aña kaba i e ta sigui bai dilanti naturalmente ku bo konsehonan i mientras tanto e edat tambe ta sigui subi. Kon nos ta mira e festival e ultimo añanan? Bon, primeramente mi ta sumamente contento di e oportunidad. Mi ta desconta si rato, dor cu e ta crece, e ta birando grandi, Anto mi a dun'é un oportunidat di otro modo. Enton mi ama keda mes ku e dat sobre algo. I mi ta sumamente kontento ku nos por a kombersá, ku nos kombersá den vários biaha, den okashon ku bo ta maya seremonia, bo tabata i nan, tur e partinan ku nos ta ripará ku e e folklor, aki ta un folklor ku e no tabata fásil pa a revivé. Tin biaha tin hende ta bisa ku lo mi ke trata riba algun hende. No. E ta sena, e ta un parti di historia ku mi ke bin riba dje mesora, pa nos kende tempu. Den añanan kuarenta pa sinkuenta, e dande ku ta un folklor di Aruba a kuminsá wòrdu pone un banda. Ora tempu pikon, so mas un investigashon, e tempunan aya den añanan sinkuenta pa bien ariba, Tabatin hopi fiesta na club aki na Aruba, fiestanan di Tiri Aña Nobo. Nos a papiando kinan conhuntonan di Kòrsou tabata bin Aruba, conhuntonan grandi di Kòrsou tabata bin despey tiro aki na Aruba, nan tei fiestanan yen yen y kasnan di hendenan ta keda poko bashí òf biaha bashí òf será me ku nan ta bai fiesta. Anto esei tabata un di e motibunan ku nos nos dande a kuminsá wòrdu pone un banda. Anto m'a bin mira e parti ei a base di e forma ku mi ta splikando unda ku. Mainta, ora ku e fiesta kaba banda di shetor di mainta, fiesta kaba shetor di mainta, kuminsá un or te shetor di mainta, e promé di yanüari. Anto mi mi a kuminsá òf mi a haña un vision ku mester hasi algu pa nos por konservá nos dande. Gruponan ta pasa di kas pa kas, tin kas ta habrí, tin kas ta será. Anto e folklor awor a kuminsá pone un banda, ai no, ami ta mi ta bai fiesta, nan no ta algu asina ta ta pasando. Ora ku mi a kuminsá bai den e direkshon ei, mi a pensa den kon nos ta bai trèk e hendenan ku tabata bai fiesta pa keda nan kas. I mi ta bisa bo un kos, Ivancho, televidente tambe, e fiesta a wòrdu pone un banda poko poko, poko poko, poko poko, kasnan ta habrí, famianan ta bishita otro. Awor, pakiko e parti ei ta bishita otro? Pa motibu ku un kas ta keda un distansia basta largu. Te men hende a bishita otro ma awor nan ta wak wak nan haya un dande nan ta pidi dande pa bin boka nan kas. Te partinan ku mi a kuminsá bai den e direkshon ei no tabata fásil, no tabata fásil ku mi por yega ti bin bisa ku nos ta yegando awor aki e di sinkuenta aña di e festival. Sigur sigur ta storianan ku mi ta spera ku Aris skibi un buki no. Nos ta nos ta handa riba dje algun dato Ok. sa E no bai pasobra e mester keda skibi. Si, bo ta pone evancho, bo ta unda e problema ta? Ku bo ta skibiendo por ehempel e ta e no e no ta algo maligno pero bo ta skibi dia 29 bo ta skibi un tiki di dande 30, 31 bo no skibi mas bo ta wara aña habi ora aña drenta karnaval a drenta bo ta bolbe pone e buki un banda atrobe. Anto, pero asina mes nos tin basta datos. Nos tin basta datos ku nos por papia riba nan desktop. Tin hopi hendenan bo bisa ku no ta solamente Rubiano, ku ta universidatnan di afó, ku ta hopi Ku ta interesá studiando e e e nos kultura kultura aki. di Dande, ku ta hopi interesá, hopi mes. I konstantemente nan ta tuma kontakto ku nos pa puntra ku ken nan por Tuma kontakto aki na Aruba pa nan por haña mas di e informashon di Dande. Pasobra nan ta haña hopi interesante. Sí, esei ta importante pa tene, bon, awendia nos tur ta wak online, nos tur ta wak kosnan digital, nos no ta koe buki lesa fásil mas, anto, pero si e ta skibí ta importante i esei ta online tambe ku hende por wak e storia tambe ta importante, espesial hopi muchanan ta traha e temporadanan kisas nan ta traha nan spreekbeurt. Over di Te dande ainda. nan kier haña informashon. Te ainda. Siman pasá mes tabata tin studiantenan ku a bin kas i buska informashon pa tokante di festival di dande. Nos a papia ku Rey Ann ku tabata un par di siman atras e ta preparando pa e festival di mucha. Di mucha. I bosan ta bin ku e djeinan e kos ta kuminsá. E muchanan ta bin despues nan ta bira mas grandi i nan ta drenta e ora den e festival grandi. Mi ta haña esei asina bunita ku e kultura ta keda bibu apesar ku tur su konan ku tin tin biaha. Hendenan grandi ku ta tokadónan, kantadónan di dande ta bai pero e generashon nobo ta sigui i ta sigui bai dilanti. Harry, tin un pensamentu ku dande na bo kas a bira un negoshi. E ta un punto kisas ta hopi bon pa bo papia di dje. Kiko ta e pensamento di abo ku a mantené esaki? Bo ta tochi algo ku ami tene hopi tempu kaba, pero mi no ke tochi. Pakiko? Pasobra e tin e tin e tin dos parti awor aki. Antes, antes bo ta sali for di un ehèmpel for di Simeon Antonio. Bo ta bin te Santa Cruz bin canta un dande un cacho un hende. Pero nan ta bin na pia, riba burico. Nos a yega te n'e partinan ei cu nan ta bin canta un dande. Awor, pa unda awo? Pa unda? Awor aki a para bira cu bo ta bati bo man, e radio sende. Bo ta bati dos biaha e dande zona. E programa, e sistema di moderno a bin aden. Anto, ki ta pasando? Loke ku mi ta bin riba dje ta, ku ora e parti e tempunan ei, a e hopi aña pasá, mi a yega hopi leu, mi a yega den profundidat ku pakiko? Pa motibu ku mi tin miedu pa e bruha. Pa motibu, pakiko miedu mi pa e bruha? Pa no kambia e ritmo, pa no kambia e kontenido di e teksto ku e kantante ta trese dilanti. Nos kera. Bin dje forma aki ku nele. Wak. Bo ta sali por un ehempel, bo ta sali for di un districto bai di un otro districto. Pa bo canta na un cas, un cas. Ta dura e tempo ey ta cu burico na Sí, pia. pero e, e baimento di un cas ey ta e, e, e grupo ta dicidi esey of ta e famia E cu ta grupo pidi? ta dicidi, tin ora e famia ta pidi, pero e ta un algo sagrado. Claro. Bo tin cu mantene e sagrado cu nel. Mi ta sigur tin hopi famia aki na Aruba nan ta desea pa tin un dande na nan cas pero di pensa so cu loke cu nos a yegi tende di dje ta cu mi pidi un grupo di Harry bin toca na mi cas, Harry ta cuminsa bisa mi ey pa nos bini e ta cuminsa cu na 250 florin sino nos no ta yega. Anto eynan bo ta kibrando un Nos tradicion. tambe ta nos tambe ta haña esey hopi biaha pero. No ta tur grupo ta haci esey. E no ta Kon bo ta, ami no por disidí ariba e. Exactamente. Esei ta e hendenan mester ta manera mas konsiente ku e ta bo kultura i bo no por hasi negoshi ku bo kultura. Pero Juancho, mi ta di akuerdo ku Jessica de part, wak ki ta pasando tambe, tin un hende ta sali, un ehèmpel, mi no ta menshoná niun distrikto, e ta sali for di un kas, ta bai dur'é e tempu ei ariba buriku. Sí. E ta, nan ta kana kasi un ora pa bai kanta un kas. Exacto. Awor ki nan tin auto, nan tin sèl, tur kos tin, be full moderno. Anto nos ke mantené e e e e e moderno bon pokito, bon pokito. Nos ke mantené e tradishon arubiano, e tradishon ku ta poko difisil, pero ki ta pasa ku Aruba Awor aki cuanto nacionalidad tin? Ja. Pa bo practicamente bo bisa nan esaki ta nos folklore, esaki ta nos himno di Aruba su cambio di aña. Exacto. Anto e bo ta e dande. Anto einan ta caminda cu no cu nos ta keda tin biaha asombra nos practicamente poco di bisa. Pero nos ta haci lo maximo cu nos por. Un esfuerzo grandi ata nos dande ey conserva. Loke nos ta loke nos ta purba haci ta pa mantene e dande. Purba paso bo ta haña e diferencia di opinion pa tocante di e ritmo di e festival di dande. Pero bo tin e dande di Canta na cas cu ta diferente y bo tin un dande di un festival cu ta diferente. Ta diferente. Hopi hende ta paga tino na esey. Nan no ta ripara esey, si. Ke men un dande di un festival bo ta competi pa bo gana. Mirando nos tempo, cuanto tiki dia inscripcion ta habri? Inscripcion ta habri mañan. Mañan cu djaske? Cu mañan. Nan por wak ariba nos Facebook page. Nos ta bay tin un link ariba. Ariba mi Facebook personal tambe, pero si nan tin cualkier pregunta of sugerencia, nan por tuma contacto cu nos, sea ami of mi tata of na cas, nos ta duna nan e informacion, esey no tin ningun problema E cune. inscripcion ta cera ki dia? E ta cera dia dies di december, e ta cera dies. Nos kier hacié mas Sera mas tempan ku nos por traha mas ariba. E ta 50 festival di dande, nos kier bin ku un premio extra of rekuerdonan. P'esei nos ta hasié pa nos por sa adelantá kuantu partisipante nos ta bai tin. I e aña aki, despues di dos aña, nos tin dande bèk i nos ta bai Club Caiquetio. E añanan anterior e tabata na Plaza Betico. Cu locual hopi hende no tabata gusta. Nan ta prefera e E parti calor. sera, e calor, Correcto. sí. Y nos ta bay bek Aiketio e ora. Hopi bon pa tende esey. Sí. Harry, hopi hopi danki pa pasa un rato cerca nos. Tabo tambe Jessica, cumindamento na cas, Hopi manera danki. semper. Y Dios duna boso No, forsa pa nos sigui. gradecido inmensamente cu e oportunidad cu nos a haya. Ta keda wor den e gruponan y manera cu semper nos ta bisa wa e ta un tradicion di nos, ta nos tin cu conserve. Nos tin cu conserve. Un par di aña pasa, cortico, par di aña pasa el a hera bruha, nan kera bruhé cu un otro ritmo. E cultura no ta di nos cu tin fundacion cu ta organisa, e cultura ta di Aruba y ta tur hende mester yuda pa engrandece e cultura. Engrandece, exacto. Si. Hopi hopi danki. Danki. Nos ta bay den un pausa pa nos bin cu e parti final di e programa. Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia. No solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Surround yourself with the fresh aroma of Beep Ocean Spray Air Freshener. Relive the joy of being out on the open ocean with Beep for a happy, healthy home. Parti final di otro programa Nos Mainta Xiomara, hopi leuk atrobe. Yes. Poco poco drentando den spirito di fin di aña. Hopi great. Y di berdad nos hopi agradecido na cada un di bosonan cu semper ta acompaña nos, ta sigui nos. Hopi pero hopi danki pa tur e bunita comentarios. Esey ta motivacion tambe pa nos sigui. Asina mes. Cu esaki nos ta desea bosan tur un bon siman atrobe y nos ta cera cu un duk y ambiente di fin di aña. Un ambiente di Pasco cu nos ta drentando den dje ya caba den e di dos dia di Advent cu nos ta bay keto bay aki. Bueno. Tur cos bon. Bon siman. Desea feliz dia. Pasa viejo año, ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa viejo año? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa viejo año? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa viejo año? ¿Qué te pasa? Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré, viejo año brindaré. En un viaje que hacía a Barranquilla, conocí una linda colombiana, hombre, que me quedé con las ganas de casarme con esa chiquilla. En un viaje que hacía a Barranquilla, conocí una linda colombiana, hombre, que me quedé con las ganas de casarme con esa chiquilla. Yo me Amparito, Amparito, que te olvidaste del negrito, tu maracuchita.